Ди лъэпкъэгъу лъапӏэхэ, ди каналым еплъхэм сэламышхуэ фыдох. Нобэ накъыгъэм и 31-м адыгэ лъэпкъым и щыгъуэ махуэщ. Ар ди хабзэщ, мы махуэм догъэлъапӏэ илъэс къэс. Дэнэ дыщыӏэми, мы махуэр мы тхыдэм и гъыбзэми, тхыдэм и гъыбзэми мы махуэм ди гуми хэтщ. Ныщхьэбэ ди гуапэу хэкуми диаспорэм дэсхэм щыщ ди хьэщӏэ лъапӏэхэр дыкъэнщэжыщыну дыхуейт, дызэпсэлъэну дыхуейт мы махуэм теухуауэ. Иджыпсту ди гъусэщ Хьэтэжьыкъуэ Валерэ, Налшыкым щыщ. Сэламышхуэ фыдох, тхьэмадэ. Уалейкум сэлам. Тхьэм уузыншэ упсэу. Тхьэмадэ, фи фэ мыстым Налшыкым дэт цӏыхухэм и хуитыныгъэм и центрым фи тхьэмадэщ. Абым теухуауэ зыгуэрхэр къыджыфӏэн пӏэрэ? Фи лэжьыгъэм фи лэжьыгъэм теухуауэ. Мы центр цӏыхум и хуитыныгъэр хъумэн центр жыхуиӏэр, ар дернекура, урысыбзэкӏэ жыпӏэм общественная организация, цӏыхухэр зэхыхьэри яухуауэра. Дэ ди лэжьыгъэм лъэныкъуэ зытӏущ иӏэ, нэхъыщхьэ дыдэхэм ящыщщ мы Къэбэрдей-Балъкъэрым де цӏыхум и хуитыныгъэм теухуауэ дэ мыдейм тлъагъу мыхъумыщӏэхэр. Ар полицым и лэжьыгъэрамикӏ, ар мэхькэмэм, суд жыхуэтӏэм, абы и лэжьыгъэрамикӏ, ар езы хьукумэтым и лэжьыгъэм арауэ щытми щэ, цӏыхум и хуитыныгъэм теухуауэ абы хабзэншагъэ къекӏуэкӏыр, ар уэтыкум идолъхьэ, ар акӏэмыкӏэ зэбгрыдогъэх. Абы щхьэкӏэ дэ сайт диӏэщ, абы щхьэкӏэ Фейсбукыр къыдогъэсэбэп, абы щхьэкӏэ дэ къыдогъэсэбэп дэ дыздэлажьэ, ди акъыл зытехуэ нэгъуэщӏ сайтхэр, нэгъуэщӏ ресурсхэр. Ар зы лъэныкъуэ. Етӏуанэ лъэныкъуэр дэ ди цӏыху, ди адвокат хуэдууэ щэ, нэхъ ӏуэхушхуэ, нэхъ цӏыхум гу зылъата, нэхъ мыхьэнэ зиӏэ ӏуэхушхуэ цӏыхум и хуитыныгъэр и хуитыныгъэр хъумэным теухуауэ, ауэдэ гуэрым апхуэдэ гуэрхэмкӏэ суд пащхьэм дохьэ, мэхькэмэм. Абы дохьэ, абы дыхэтщ, а судым къекӏуэкӏыр уэтыку къыдолъхьэ, жылагъуэм къыдогъащӏэ, апхуэдурэ а ӏуэхур зэфӏэха зэрыхъуным яужь диту. Адэкӏэ мыбы репрессие жыхуаӏэм цӏыхухэр ягъэкӏуэдуэ, революцэ къэхъуа нэужькӏэ абы щыгъуэ къэхъуахэм, абы щыгъуэ ягъэкӏуэдахэм, зи цӏэ уэтыкум кърамылъхьэжахэр, иджыри къэскӏэ щӏэхъумауэ щытахэр дэ зэрытхузэфӏэкӏ ахэр уэтыкум къызэритлъхьэн, ахэр цӏыхум къызэредгъэщӏэжыным яужь дитщ псалъэм щхьэкӏэ. Дэ мис мыбдежым де Даутокъуэ Серебряков жари лӏы цӏэрыӏуэ щыӏащ а большевикхэм япэщӏэтуэ, а революцэм щыгъуэ абы мыхъумыщӏэ къекӏуэкӏар яхуимыдэу, мис апхуэдэу зы лӏы бэлыхь щыӏат, абы и цӏэр жаӏэжтэкъым дахэ-дахэу, и кхъащхьэр ягъэкӏуэдыжати, ар къэдгъуэтыжа, къэдгъэщӏэрэщӏэжа. Модэ Куэцэ Пщымахуэ, Бгырыс Республикэ жыхуаӏэм, абы и премьер-министру щытар Истамбыл, абы и кхъэр ямыгъуэтыжу хэсэхэжауэ щытати, Истамбыл ди ныбжьэгъу щӏалэхэм дызэгъусэу абы и кхъащхьэр къэдгъуэтыжри къэдгъэщӏэрэщӏэжащ. Абы теухуауэ, и гъащӏэм, и дуней тетыкӏам теухуауэ мыдежым де зэхуэсхэр едгъэкӏуэкӏа, тхылъхэр къыдэдгъэкӏа. Ар абы къинэмыщӏауэ, дауикӏ, дэ ди къуэш, ди хэкуэгъу. Акӏэ-мыкӏэ мы дуней псом ипхъауэ щыпсэухэм-щэ мыбы къэкӏуэжыным теухуауэ, къэкӏуэжауэ мыбы щыӏэуэ, гражданин ӏуэхум теухуауэ, паспорт ӏуэхум теухуауэ дэ абыхэм зэрытхузэфӏэкӏкӏэ дадоӏэпыкъу. Дэ кӏэщӏ ӏейуэ иужь дита Сурием-щэ абы мыбы къэкӏуэжыну хуеяхэм зыгуэркӏэ дызэрыдэӏэпыкъуным иужь дита. Мыбы къэкӏуэжауэ нобэ паспорт къызэрамытуэ, нобэ нэгъуэщӏ проблемэм хэтхэм, ахэми адрей дэ тхуэдэ организацие, дэ тхуэдэ нэгъуэщӏхэр щыӏэщ, мыбы я пщэм дэлъ ахэм даригъусэу, ахэм дабгъуэдэтуэ дадоӏэпыкъу абыхэм, а ӏуэхуми дытолажьэ. Мис ара дэ ди лэжьыгъэр зытеухуар кӏэщӏу жыпӏэу щытмэ, Нарт. Нтӏэ, гурыӏуэщ. Нтӏэ, лэжьыгъэшхуэ Тхьэм шыкуркэ фиӏэщ, фогъэзахуэ ӏейуэ, Тхьэразэ къыпхуэхъу жытӏэнщ абы щхьэкӏэ. Мо зы упщӏэ сиӏэт. Зэрытщӏэщи, адыгэхэм и тхыдэр Арткэ зэманым уеплъмэ, куэд дэкӏащ. Нтӏэ, иджырей зэманым сыт пӏэрэ ящӏэр ди щӏэныгъэлӏхэм, ди тхакӏуэхэм, ди тхыдэм, таурыхъым щхьэкӏэ сыт ятхыфу, сыт ящӏыфу мыкӏуэдыжын папщӏэ? Тхыдэм теухуауэ, а тхыдэ щӏэныгъэм теухуауэ апхуэдэуэ а лъэныкъуэ гуэрхэмкӏэ щыӏэ лэжьыгъэ екӏуэкӏым теухуауэ-щэ сэ абы срипсэлъэну си си лэжьыгъэкӏэ абы сэ сыхунэ ар абы сэ сынэмысынкӏэ хъунщ, ауэ сэ дэ абы институт диӏэщ, абы а институт псо мэлажьэ, ауэ зы пэжу жыпӏэфынущ. Нобэ мыбы-щэ мы къэралым и кӏуэцӏкӏэ къекӏуэкӏ политикэм теухуауэ, мыбы къекӏуэкӏ идеологием теухуауэ-щэ абы ебакъуэу языныкъуэ ӏуэхугъуэхэр абыхэм къаӏэтыфыркъым, языныкъуэ ӏуэхугъуэхэр абы ялэжьыфыркъым. Ар псом я дежкӏи гурыӏуэгъуэщ ар. Иджы Нарт, сэ абы сызэреплъыр бжесӏэнщ. Вот мы махуэм-щэ зэхыхьэн, щыгъуэн щыщӏэддзам щыгъуэ ар 1370 гъэра мы лӏэщӏыгъуэ блэкӏам. Абы лъандэрэ илъэс 21 блэкӏа. Иджы абы щыгъуэ ӏуэхур зэрыщытамрэ нобэрэ зэрыщыта, нобэ иджыпсту къекӏуэкӏымрэ зэплъыту щытмэ-щэ, дауи, революцэ псо екӏуэкӏауэ жыпӏэ хъуну. Иджы абы щыгъуэ зэрыщытара, утыкум зы ӏуэху еплъыкӏэ-щэ официальнэу илътэкъым, къэралым ейм фӏэкӏа. А совет историографием абы дэ къыджиӏэу щытара, адыгэхэр, ну, кӏэщӏу жыпӏэу щытмэ, адыгэхэр делагъэкӏэ хэкум икӏыжа, зыми залымыгъэкӏэ ирихуаӏым, модэ-щэ дэ дымусымэнщ, мусымэн хэкум докӏуэж жари, мис ара щхьэусыгъуэ нэхъыщхьэу хуэхъуар, жаӏэу щӏикӏыжам. А зауэр къыщӏэхъеям-щэ теухуауэ жаӏэу щытара. Ар зауэр къыщӏэхъеяр, мыдэ урысыбзэкӏэ жыпӏэм набеговая система жери, ауэдэ зы еплъыкӏэ гуэр щыӏэт. Иджы абы къикӏырат адыгэхэр, адыгэ къуэдейратэкъым, ар адрей лъэпкъхэм теухуауикӏ. Модэ-щэ урыс быдапӏэхэм теуэрт, урыс абдей яухуа къэзакъ станицэхэм теуэрт, ахэр зэхэзехуэн ящӏырт, ахэр ягъэпсэуртэкъыми, мис абы пащтыхьым ар хуэмышэчыжу дзэр къришэщ абыми, зэтриукӏэн хуей хъуащ. Зауэ кърищӏылӏэн хуей хъуащ адыгэхэм, адрей Кавказым щыпсэу лъэпкъхэми жиӏэу-щэ, мис ауэдэ теориехэр щыӏэу, ауэдэ еплъыкӏэхэр щыӏэт мы ӏуэхур къыщедгъэжьам щыгъуэ. Абы нэмыщӏкӏэ, къэбэрдейхэр ар лъэпкъ щхьэхуэщ, адыгейр лъэпкъ щхьэхуэщ, черкесхэр, шапсыгъхэр, шэрджэсхэр, шапсыгъхэр, ахэри нэгъуэщӏ лъэпкъщ, ахэм зыри зэхуаӏуэхукъым, ахэм я бзэкӏи, я культурэкӏи лъэпкъ зырыз жиӏэу, мис ауэдэ еплъыкӏэ щыӏэу щытар. Иджы мы ӏуэхур къызэрежьэрэ, вот сэ нэхъ убгъуауэ мы ӏуэхум и мыхьэнэм сыщытепсэлъыхьыну сыщӏыхуеяр арат. Мы ӏуэхур къызэрежьэрэ революцэ псо екӏуэкӏауэ жыпӏэ хъуну. Сыт щхьэкӏэ жыпӏэмэ-щэ, апхуэдэ бгъэдыхьэкӏэхэр зэтекъута хъуа зыкъэмынэ. Зэтекъута хъуа. Сэ. И бжыгъэр къысхужыӏэжынукъым мыбы щэ конференцу екӏуэкӏар, мыбы зэхуэсу екӏуэкӏар а ӏуэхухэм тепсэлъыхьуэ. Абы щыгъуэ хэкум де утыкум къихьа хасэхэр ахэр лъэщт, цӏыху куэд хэтт, цӏыху лъэрызехьэ, еджагъэшхуэ. Ауи щэ шынэ къикӏуэт жыхуапӏэр ямыщӏу, мис ауэдэу цӏыху лъэщхэр хэту а ӏуэхум бгъэдэувэщ абыми, ауэ а бгъэдыхьэкӏэхэр зыкъэмрэ зэтекъута хъуа, къыбгурыӏуа. Нобэ иджы ар зэтекъута хъуа щыжысӏэм де абы къикӏкъым, псори зэтес хъуауэ, иджы зыри щэ нэгъуэщӏ мы ӏуэхум къытпэщӏэувэ, мыр зымыдэ, мыр зыфӏэмыкъабыл щымыӏэу ар апхуэдэу къикӏыр. А ӏуэхур, мис мы щыгъуэн ӏуэхур, мы майм и 31-м мы зэхыхьэныр къызэрежьэрэ апхуэдэ къарухэри щыӏэ. Ноби щыӏэщ, абы щыгъуи, а япэу дыщызэхыхьэм щыгъуи щыӏа, ноби щыӏэщ, ахэм жаӏэращ, хьэуэ, дэ къытщыщу, ди лъэпкъэгъууэ. Сыт мы щыгъуэ кӏыхьым къишэр дывгъэувыӏэж, дыхуейкъым мыбы жаӏэу дэ къытхэкӏахэм, ауэдэу куэд яхэтщ. Абы къищынэмыщӏауэ, модэ езы Урысей хьукумэтым ищӏэ, ар яфӏэдахэкъым, яфӏэкъабылкъым, икӏи апхуэдэ къарухэр щыӏэ, ахэр икӏи зыщӏыпӏи кӏуаӏым. Ауэ дапхуэдэу щымытми, нобэ мы зауэм и пэжыпӏэр щэ, сэ къызолъытэ мы къэралми, дуней псоми мыбы и пэжыпӏэр къащӏауэ. Икӏикӏ абы теухуауэ щэ тхыгъэ куэд ӏей а конференцэхэм, а зэхэта конференцэхэм, ар мы Налшыч мызэ-мытӏэу щызэхэта, модэ Мейкъуапэ щызэхэта, модэ Ищхъэрэ Кавказым нэгъуэщӏ къалэхэм щызэхэта, абыхэм щэ куэд ӏей дунейм къытехьа зауэм и пэжыпӏэм теухуауэ. Дэ ди парламентым, Къэбэрдей-Балъкъэр парламентым, Адыгейм и парламентым унафэ унафэхэр къахьа, ар геноциду къэлъытэн хуейщ жаӏэу. Адыгей республикэр къызэрагъэпэщауэ щыта. Модэ щэ хэкум къагъэзэжыным теухуауэ республикэхэм унафэхэр къащтауэ щыта. Ауэ бгъущӏ гъэхэм и кӏэм, минитӏ гъэхэм дунейм зихъуэжа. Ар Урысейм и кӏуэцӏкӏэ къекӏуэкӏ политикэра. Уеблэмэ щэ мис мыуэду къэхъуауэ щыта геноцид ӏуэху щэ, геноцидым темыпсэлъыхьыжу, дахэ-дахэу, абыр ар екӏуэтыхауэ, екӏуэтэхауэ адыгэ дернекхэр, адыгэ зэщӏэхъеиныгъэхэр зытепсэлъыхьым щэ ахэр, ахэр абы темыпсэлъыхьыжу, дахэ-дахэу, я гугъэрат, я фӏэщ хъуат. Мыбы мы дунейм зихъуэжащ, мыбы къэралми щэ и гупэр зыкъытхуигъэзащ, жаӏэу мис ауэду. Ауэдэ езы къэралыгъуэхэм, Адыгейм, Къэбэрдей-Балъкъэр, Къэрэшей-Шэрджэс жыхуэтӏэхэм щэ хуитыныгъэшхуэхэр яӏэ хъуат. Суверенитет яӏэу, къэрал суверенитет, ауэ минитӏ гъэм дунейм зихъуэжа. Урысейм и кӏуэцӏкӏэ екӏуэкӏ политикэм зихъуэжащ. А хасэ, а дунейпсо адыгэ хасэ жытӏэу а хасэхэр, мис мыдей хэкум дей а дунейм уэтыкум итахэр, ахэр зыкъэмрэ зэтракъутэ. Нобэ а цӏэр зэрахьу щэ мыдежым дей уэтыкум итхэм, абы а бгъущӏ гъэхэм щыӏам зыри хуаӏуэхукъым, я идеологиекӏикӏ, цӏыху хэтхэмкӏикӏ, я зекӏуэкӏэкӏи, я ӏуэху къэӏэтыкӏэкӏи абы зыри хуаӏуэхукъым. Иджы мис ар и щхьэусыгъуэ нэхъыщхьэщ, ауэ абы щхьэкӏэ зыри зэпыуа нобэ мы дунейм щэ къекӏуэкӏ коммуникацэ, мы дунейм лъэщу а къекӏуэкӏ мыстым ӏэмал ӏэджи къыдет. Иджы сэ щапхъэ зыбжанэ къыпхуэсхьыфыну къыбгурыӏуа. Псори щэ, псоми ди зэхуэдэ ӏуэхуу, мы дуней дэнэкӏэ адыгэр щыпсэуми щэ, ди зэхуэдэ ӏуэхуу, ар тхузэфӏэкӏауэ, къэтӏэтыну, зы щӏыпӏэ нэдгъэсыну тхузэфӏэкӏауэ. Мес, иджыпсту адыгэбзэм уеджэ хъууэ, ухуеймэ, ухуейм уемыджэ хъуу, адрей лъэпкъ мыбы исхэми апхуэдэ къабзэу щэ, уеджэ хъуу, уемыджэ хъуу, ухуейм. Апхуэдэуэ хабзэхэр къащта Урысейм. Абы теухуауэ иджыри мыувыӏауэ, мыужьыхауэ псалъэмакъышхуэ йокӏуэкӏ. Иджы ар а хабзэр къащта щхьэкӏэ ар икӏи увыӏакъым, икӏи увыӏэнукъым, икӏикӏ. Умыщӏэххэу-щэ яӏэтыжынкӏэ хъунщ абы и зы ӏыхьэ гуэрхэр. Ар ауэдизкӏэ ауэдэ къарухэри езы Урысей хьукумэтым хэтхэщ, уэлэхьи, мыр мыпхуэдэ дыдэу тщӏын хуэмеят, дыщымыуауэ пӏэрэт, жаӏэу-щэ, мис ауэдэхэр щыӏэ. Иджы абы ар-щэ апхуэдэу щӏэхъуам и зы щхьэусыгъуэ нэхъыщхьэ адыгэхэм абы халъхьар. Дэнэкӏэ щыӏэ адыгэрикӏ, къыбгурыӏуа? Модэ хамэ къэралым щыпсэу адыгэхэм я макъ къэӏуащ, модэ дэнэкӏэ щыӏэми я макъ къэӏуа, дэ мыр дауэ, мыр хъункъым, мыр къезэгъынкъым, дэ дэри хэкум ди ӏуэху хэлъщ, дэри хэкум Урысейм дрицӏыхущ, жаӏэу абы я макъыр къэӏуа. Иджы Урысейм де а макъыр къыщаӏэт, а ӏуэхур къыщаӏэтым дежэ, ар къыщаӏэтым де мис мыпхуэдэ факторым, мыпхуэдэ ӏуэхум и гугъу ящӏ модэ адыгэ хамэ къэралым щыпсэухэр, абыхэм я ӏуэху еплъыкӏэр, абыхэм ахэр мы ӏуэхум зэрыхэплъэхэр жаӏэу, абы я макъми ауэдэу мыхьэнэ иӏэу къэӏуа. Модэ Гъуафэ Руслан теухуауэ-щэ уигу къэзгъэкӏыжыну сыхуейт, пщӏэж хъунщ ар. Гъуафэ Руслан а Шапсыгъым-щэ майм и 31-м щызэхыхьам зэхэзехуэн ящӏауэ, ар тхьэ, тхьэлъэӏуу зэхуэсаурат къыбгурыӏуа. Зэхэзехуэн ящӏа, мыр хъунтэкъым, къезэгъынтэкъым жаӏэу, дуней псом адыгэм зыкъаӏэтщ абыми зэгъусэу. Модэ Тыркуми, модэ Суриеми, Ӏурдынми я макъ къэӏуа, я макъ къэсащ мыбы, мыр хъункъым, мыр къезэгъынкъым жаӏэу. Иджы ар хеящӏэмкӏэ зэфӏэкӏакъым, модэ Страсбургым нэса. Икӏи сэ абы шэч лъэпкъ къытесхьэкъым, абы зэман ихьыну, ар а Страсбургым ар тэмэму зэрищӏынум. Икӏи абы а ӏуэхум и фӏыгъэ хэлъщ, ар псоми зэгъусэу къызэрытӏэтам. Сэ-щэ апхуэдэ щапхъэ куэд къыпхуэсхьыфыну, къыбгурыӏуа. Дэ нобэ къэралым-щэ апхуэдэу зихъуэжами, нобэ дэ ди цӏэкӏэ псалъэну ауэдэ зэщӏэхъеиныгъэхэр, ауэдэ дэрнекхэр утыкум имытми-щэ, дэ ӏэмалхэр диӏэщ аргуэру дызэгъусэурэ къэтӏэтыну мис а ӏуэхухэр икӏи Алыхьым жиӏэм куэд тхузэфӏэкӏыну. Ауэ дезэшын хуейкъым, лӏыгъэ тхэлъын хуейщ. Пэжщ. Тхьэ къыпхуэхъу псалъэ дахэ жыпӏащ, пэжуи. Ауэ мо упщӏэ сиӏэс. Жыӏэ, жыӏэ. Дэ хамэ къэралым щыӏэу хэкуми деплъумэ, сыт тщӏыфыну пӏэрэ? Хэкуми дэсхэми, диаспорэм дэсхэм. Ди ди щхьэм щхьэкэ сыт тщӏыфыну пӏэрэ? Сэ-щэ, елъыт Нарт, сэ си еплъыкӏэра жысӏэр, дауикӏ. Сэ дэ-щэ зызэрытхъумэжа хъунум теухуауэ, стратегие нэхъыщхьэу диӏэн хуейм теухуауэ, сэ сызэреплъыр мыра. Дэнэ дыщымыпсэуами-щэ, сыт хуэдэ къэрал дыщымыпсэуами, сыт хуэдэ мылъку дбгъэдэмылъами, сыт хуэдэ лэжьыгъэ щыдмыгъуэтами, дэ лъэпкъ хэку дыщыхъужынур хэкура. Хэкум фӏэкӏа-щэ, ну, иджы абы щхьэкӏэ куэд ухуейкъым абы. Мес журтхэм дегъэплъ, модэ нэгъуэщӏхэми дегъэплъ, зыщӏыпӏи ущыунэнукъым, ущыпсэуфыну. Ауэ хэку, хэкура дэ лъэпкъ дыздэхъужынур. Аращи, иджы хэкум-щэ, хэкум дэ хэкум хэхэс дыщыхъункӏэ хъуну, къыбгурыӏуа? Дэ мы хэкум ди унафэ щыземыкӏуэу щытмэ, дэ ди культурэм, ди хабзэм зэран зыри къыхуэмыхъуу, гузэвэгъуэ къытемыхьу апхуэдэу дымыгъэпсу щытмэ, дэ мыбдежым де хэхэс дыщыхъужынкӏэ хъуну, дэ мыдей унафэ тщӏыжу апхуэдэу дыщымыту щытмэ. Икӏи дэ дызыщӏэбэнын хуейр хэкум лъэщу мыбдежым де зызэрыдгъэбыдэным, дэ мыдей ди унафэр щызекӏуэ, дэ мыбдежым де ди ӏуэхур зэфӏэтхыуэ, а Урысейм-щэ и хабзэм тету, а Урысейр федерацэ нэс хъуауэ, къыбгурыӏуа. Мис апхуэдэу дэ хэкум лъэщу дыщыувыжын хуей. Хабзэри ара, здэтхъумэжыфынур ара. Мис иджы-щэ, мис модэ зы щапхъэ къыпхузохь, Къут. Адыгэу дунейм тетыр, нобэ адыгэу дунейм тетыр-щэ? псорикӏ, дэнэ щыпсэуми, Урысейм и хабзэхэмкӏэ, езы Урысейм и конституцэ а нобэ къекӏуэкӏымкӏэ уеплъу щытмэ-щэ, ахэр Урысейм и цӏыхуу, и хэкуэгъуу щытын хуей. Урысыбзэкӏэ жыпӏэмэ, соотечественник жери жеӏэ абы. Иджы абы къикӏра? Псалъэм щхьэкӏэ, хамэ къэралым щыпсэу адыгэм и хуитыныгъэхэр хэкум теухуауэ апхуэдэ къабзэу щытын хуей, дэтхэнэ зы урысым хуэдэу, дэнэ щымыпсэуми. Иджы а урыс мы къэралыр и урыс дэтхэнэ дэнэ щымыпсэуми, жеӏэ абы сыкъыщхьэщыжын хуей, сыдэӏэпыкъун хуейщ, жери жеӏэ. Апхуэдэ къабзэу щытын хуей адыгэрикӏ. Иджы елъыт абы теуху мыр нэхъ ӏуэхушхуэ дыдэхэм ящыщу сэ къызолъытэр, къыбгурыӏуа? А Сурием и щапхъэр къыщӏэсхьыр мыра. Сурием дэ дощӏэ фӏы дыдэу. Урысейм-щэ и посольствэхэм, и консулхэм унафэ яӏэ. Зы тхылъ абыхэм къыӏамыхыну. Иджыри нетӏэ зэрыжысӏам хуэдэ къабзэу жызоӏэ. Сурием щыпсэу цӏыхухэр, дэ ди къуэшхэр, адыгэхэр, нэгъуэщӏ лъэпкъ Ищхъэрэ Кавказым щыщу хэтми, ауэ ар адыгэ диаспорэ, черкес диаспорэ щӏыжытӏэр и процент бгъущӏрэ и нэхъыбипщӏыр адыгэщи ара. Иджы ахэр Урысейм и цӏыхущ. Псалъэм щхьэ, мо Донбасс щыпсэухэм, Луганск щыпсэухэм, а и урыс, урыс къэралым, мы къэралым-щэ ахэм я ӏуэху ди цӏыху щыӏэу зэрыдигъэкӏым хуэдэу, абы я ӏуэхур дигъэкӏын хуей. Къыбгурыӏуа? Ар къилъытэркъым, имысту. Мыбы цӏыху минитӏ я насып къикӏщ абыми-щэ, къежьа нэужькӏэ къэкӏуэфа хэкум. Ахэм гъэпсынщӏауэ паспорт яритыркъым. Иджы бзэр ящӏэн хуейуэ жари, мис ар псалъэм щхьэ абы теухуауэ дэ жытӏэра. Иджы Къэбэрдей-Балъкъэрыр-щэ, Адыгейр, Къэрэшей-Шэрджэсыр, ахэр къэралыгъуэщ. Абыхэм псоми адыгэбзэр къэралыбзэу щытщ. Дэ жытӏэра, а паспортыр къратыхукӏэ ар ирокъу. Ар Къэбэрдей-Балъкъэрым щыпсэумэ, адыгэбзэкӏэ-щэ зыхуейр жиӏэфыну, зыхуейр ищӏэфыну. Практикэм къигъэлъагъуэра, адыгэ мыбы къэкӏуэжахэр ахэр фӏыуэ ауэдэу къагуроӏуэ, а урысыбзэм и мыхьэнэри иужькӏэ-щэ, я бынхэми езыхэми а урысыбзэр зэрагъэщӏэным яужь итщ икӏи занщӏэу зыхагъэзэгъ хозагъэхэр, ар ӏупщӏщ икӏи уэтыкум илъщ ар псори. Аращи, дэ-щэ дэнэ лъэныкъуэмкӏэ дыщыӏэми, мыбы езы Урысейм и пщӏэри егъэпуд ауэдэ бгъэдыхьэкӏэм, къыбгурыӏуа? Егъэпуд, ар дауэ? Ар лъэпкъ зэхэгъэжура, ар дискриминационнура, къыбгурыӏуа? Дэ мы къэралым дрицӏыхуу, дригражданину дыщыщыткӏэ, дэ къэралыгъуэ диӏэу мыбы дыщыхэткӏэ, а дэ ди къуэш хамэ къэралым щыпсэухэри, ари ди хэкуэгъуу къилъытэн хуей. Иджы икӏэ дыдэм зы дакъикъэ къысхуэна, къысхуэна. Зы дакъикъэ сиӏэ. Сиӏэмэ-щэ, жысӏэнур мырат. Мы дэ дызэхэзыхынкӏэ хъунухэм-щэ, псоми захуэзгъазэу жысӏэну сызыхуейр мырат къыбгурыӏуа. Дэ-щэ а пащтыхь инэралыжь дызытезыукӏахэм яхэтт, ди лъапсэм псы изыгъэжыхьыжахэм яхэтт мыуэду жызыӏэ. Ей! Алаурсын, мы лъэпкъыр-щэ дунейм къытебнэ хъуну? Мыбы я лъыр гуащӏэщ. Мыхэр-щэ мы дунейм зызэрихъуэжу псынщӏэ ӏейуэ зыкъащӏэжынущ, зыкъаужьыжынущ, уэтыкум къихьэжынущ, адрей, модрей жаӏэу, ахэр жызыӏэ щыӏа. Иджы сэ зы гъэщӏэгъуэн бжесӏэну, ахэм жаӏэр пэжу къыщӏэкӏа. Нобэ дунейм тӏэкӏунитӏэ зихъуэжати, адыгэхэр уэтыкум къохьэж, адыгэхэм зыкъащӏэж. Мис абы и лъэныкъуэкӏэ-щэ а лъыифхэм, а пащтыхь инэралыжьхэм жаӏар пэжу къыщӏэкӏа. Икӏи дэ-щэ нобэ Алыхьым и шыкуркӏэ политикэм и субъекту къыбгурыӏуа. Мис ауэдэу мыпхуэдэу уэтыкум дыкъохьэф. Нобэ ӏэджэми дызэхах, ӏэджэми мы ди псалъэмакъыр зэхыдогъэхыф, ауэдэ псалъэмакъ дискуссиехэр идогъэкӏуэкӏ. Аращи, дыкъихьэжащ уэтыку икӏи дэ-щэ мы майм и тӏощӏрэ зыр, мы накъыгъэм и тӏощӏрэ зыр, ар ди лъэпкъым и нэщанэ хъуа, и символ хъуа, ар зэпыдгъэункӏэ ӏэмал закъуэ иӏэ. Мис мы нобэ дэ зыкъом дыгузэват. Мыр щхьэусыгъуэ ящӏрэ-щэ, зэпагъэурэ къытхуэмыӏэтыжмэ, жаӏэу, ауэдэу арати иджы соплъри, сэ согуфӏэ, сыщогуфӏыкӏ, дэнэкӏикӏ. Уэтыкум къихьахэщ дэнэкӏикӏ зэрыхъум хуэдэу, мы зэманым къызэрезэгъыу. Мис дыдэ икӏи абы и лъэныкъуэкӏэ сэ мы ди Къэбэрдей-Балъкъэр хьукумэтым фӏыщӏи хуэсщӏыну сыхуейт, ар сыт лъэныкъуэкӏи къалэжьауэ къызолъытэ. А Кӏуэкӏуэм Казбекым нобэ а гъэ къэскӏэ зэрихабзэм хуэдэуэ мы махуэм теухуауэ жиӏапхъэр жиӏащ, къакӏуэри абдежым дей амстым къыбгъэдыхьа, сэ сщӏэрэ цӏыху зы щитӏ-щищым хуэдизи къэкӏуахэщ. Аращи, ар зэпыуакъым, ар зэи зэпыдгъэу хъунукъым. Ар а махуэр-щэ, модэ нетӏэ зэрыжысӏам хуэдэу а журтхэм я Холокостым, ермэлыхэм я геноцидым хуэдэу, адрей нэгъуэщӏ лъэпкъ ауэдэ махуэхэр зиӏэм хуэдэу, дэ мис мы ди ӏуэху нобэ дызыгъэгузавэхэр, нобэ дызыгъэпӏейтейхэр къатӏэтынууэ. Ар а махуэр абы толажьэ. Иджы дэ дяпэ ита дызэрыгушхуэу, моду лӏыгъэ яхэлъат. Адыгагъэм, цӏыхугъэм, мы дунейм гъащӏэр зыуи кърадзэртэкъым, ар ямыӏэжу жытӏэу-щэ, абыхэм яхэлъар, ахэр апхуэдизу дызэрыгушхуэр, абы я напэ хужьым дэ нобэ дыхуэпэжыну щытмэ-щэ, нобэ тхузэфӏэкӏ тщӏын хуей, тщӏэн хуей дэ. Икӏи Алыхьым жиӏэмэ-щэ, тхузэфӏэкӏыну, ауэ дэ ди ӏэщэу щытын хуейр. Демократием и хабзэхэр, гуманизмым и хабзэхэр, дуней псом къекӏуэкӏ хабзэхэр, къэралым мы къэрал дызыхэсхэм къекӏуэкӏ хабзэхэр, ар дауэ мыхъумыщӏу щымытми, дауэ гугъуу щымытми, акъыл зэхэдзэ тщӏымэ, ресурсу нэгъуэщӏ диӏэхэр-щэ зэхэтлъхьэу щытмэ, Алыхьым жиӏэм тхузэфӏэкӏынущи, ди насып Алыхьым тригъакӏуэ, си къуэшыжьхэр. Иугъащӏэ адыгэм! Ара, Тхьэр арэзы къыпхуэхъу, тхьэмадэ, ӏейуэ ди гуапэ хъуа нобэ зэрызэпсэлъар щыгъуэ махуэм теухуауэ фи псалъэхэм дедэӏуащи, Тхьэ арэзы къыпхуэхъу жытӏэу узыншэу фыщыт. Хыр мэгыз, гур мэуз, ӏуащхьэмахуи хъуащ нэщхъей. Нэр мэплъыз, псэм еус, зауэ гуауэр сыту ӏей. Си лъэпкъ уардэр ирикъухьри, лъапсэрыхэр къыхуихьащ. Лъэпкъ гукъеуэр къигъэушри, лъыкӏэ хэкур ириӏащ. Сыт зауэжьу зи кӏэр гъыбзэ, адыгэщӏым уигу щӏебгъар? Сыт хы ӏуфэм щиту и псэ анэм быныр къыщӏыӏэщӏэпхар? Ныбжьи тиадыгэ гукъео ӏофыгъор зыщытыгъэгъупшэнэп. Адыгэхэр кӏодынэуи хэта зыӏуагъэр? Адыгэхэр тыгъэмрэ мазэмрэ фэд, ахэр кӏодынэуи хэта зыӏуагъэр? Адыгэхэр кӏодынэуи хэта зыӏуагъэр? Адыгэхэр тыгъэми фэд, мазэми фэд, кӏодынэуи хэта зыӏуагъэр? Кӏодынэуи хэта зыӏуагъэр? Адыгэ ТВ еплъхэм иджыри зэ сэлам фыдохыж. Иджыпсту ди хьэщӏэщ Голландием щыщ, Голландием щыпсэу ди къуэш Джалукъэ Блан. Джалукъэ Блан, уи пщыхьэщхьэ фӏыуэ. Пщыхьэщхьэфӏ, Аскуэш. Блан, уэ иджыпсту Голландием ущопсэу. Тщӏэнут Европэм и Голландием ди адыгэ лъэпкъэгъухэм щыгъуэ махуэм ягъэлъапӏэрэ? Сыт ящӏыфу, ящӏыфрэ мы махуэм? Нтӏэ, мыбы Европэ щыпсэу адыгэхэм уеплъу щытмэ, нэхъыбэрэ тӏэкӏу таурыхъым я тхыдэм теухуауэ тӏэкӏу тепсэлъыхьынщ. Нэхъыбэ Тыркум къикӏахэ, илъэс щэщ хъуауэ мыбы щыпсэухэ, лэжьакӏуэ къэкӏуэну щхьэкӏэ, лэжьакӏуэ къигъуэтыну щхьэкӏэ псори къэкӏуахэ. Иджы Европэ къэралхэм уеплъу щытмэ, нэхъыбэрэ адыгэхэм я нэхъыбэр мыстым Германием, Алманием щыпсэухэ псори. Нэгъуэщӏ къалэхэм иджы хасэ куэд щыӏэщ. Голландием уэ жыпӏам хуэдэу сэ иджысту хасэм сыхэтщ, хасэ диӏэщ, Тхьэм шыкур, илъэсиплӏ хъуауэ тщӏадзащ. Щыгъуэ махуэм уеплъу щытмэ, дэ ди лъэпкъым, мыбы щыпсэу лъэпкъхэм, лъэпкъыгъуэхэм нэхъыбэр ещӏын хуей. Мыхуэдэ сэ кӏэщӏу зэхэпхыну хуеймэ, мис мыхуэдэ бжесӏэну. Нэхъыбэрэ ещӏын хуей ди тхыдэм теухуауэ. Ауэ илъэситхум уеплъу щытмэ, нэхъыбэрэ диӏэщ лэжьыгъэ мыбы теухуауэ, псалъэм папщӏэ, зы хасэхэм ещӏауэ щытахэ зэхуэс щыгъуэ махуэм щхьэкӏэ. Нэгъуэщӏ хасэхэм онлайн видео дахэ гъэхьэзырахэщ, мис сурэт тетхыу я видео дахэ, интервью хуэдэу ещӏауэ щытахэщ. Иджысту, нтӏэ, иджысту нэхъыфӏ хъуахэщ. Дэнкӏэ укӏуэмэ, дуней псом, Европэми аращ. Голландием нэгъуэщӏ мисым илъэситӏ хъуауэ, псалъэм папщӏэ, илъэситӏ ипэ интервьюм хуэдэу тщӏащ. Рэмэзаным хъуам щхьэкӏэ тӏэкӏу гугъу мэхъур щхьэкӏэ. Ауэ нэгъуэщӏ гъэхэм псалъэм папщӏэ зы зэхуэс тщӏа презентацием хуэдэу, итӏанэ таурыхъым я тхыдэм теухуауэ сытепсэлъыхьащ, макъамэ тщӏа, шыкӏэпшынэ деуа, уэрэд, Истамбылакӏуэ уэрэд жытӏэу. Мыра, сэ кӏэщӏу бжесӏэнущ, ди лъэпкъым щхьэкӏэ дэ япэ дыдэу деджэн хуейщ ди тхыдэм теухуауэ, итӏанэ мы дуней псом едгъэлъагъуну щхьэкӏэ мис мыхуэдэ я зэхуэс тщӏыну, я онлайн, Фейсбук, Твиттер, нэгъуэщӏ веб-сайтхэм псори тедгъэувэнщи, дунейр я псори мис къэралхэм ящӏын хуейхэщ ди лъэпкъым теухуауэ, зауэм теухуауэ, иджы адыгэ лъэпкъым я тхыдэм теухуауэ. Мыра? Гурыӏуэщ, гурыӏуэщ, Блан. Уэ иджыпсту Голландием Адыгэ Хасэм нэгъуэщӏ цӏэ иӏэщ, иджыпсту къыджепӏэнщ, уи тхьэмадэщ, мы хасэм уи тхьэмадэщи. Мы хасэм теухуауэ сыт къыджепӏэн пӏэрэ, сыт я лэжьыгъэр? Нтӏэ, мис мы хасэр илъэсиплӏ хъуауэ дыухуащ, Тхьэм шыкурщ. Голландием мыбыкӏэ Утрехт къалэр, ар Голландием и кӏуэцӏра. Амман псалъэ папщӏэ, Амман къалэщхьэщ, иджы Иорданием и кӏуэцӏ мэхъур. Мыбы хуэдэ къалэщхьэм, ауэ Голландием я кӏуэцӏыр цӏыхухэм щхьэкӏэ нэхъ тынш мэхъур, хасэм къэкӏуэну щхьэкӏэ. Жыжьэӏым. Псом цӏыхухэм щхьэкӏэ жыжьэӏым, мис мыра дэгъуэр. Иджы хасэм и цӏэр дэ дыгупсыса бзэм, лъэпкъым щхьэкӏэ, зы лъэпкъ лъэпкъ хъуну щхьэкӏэ я бзэр, я щэнхабзэр щӏын хуей. Дэри мыхуэдэ дыгупсысу дыухуащ хасэр. Итӏанэ абы щхьэкӏэ и цӏэр Адыгэбзэ, Адыгэ щэнхабзэ хасэ, Голландием и адыгэбзэ, адыгэбзэ, адыгэ щэнхабзэ и хасэ. Хасэм я лэжьыгъэм уеплъу щытмэ, Япэрейуэ, бзэм теухуауэ лэжьыгъэ диӏат, иджы диӏэщ, курсым хуэдэу. Япэрейуэ курс диӏэщ, итӏанэ сабийхэм щхьэкӏэ зы программэ дгъэхьэзыращ. Картуным хуэдэу, я допсалъэ, я тхылъ, я мис кӏэлъымпӏэм зыгуэр ттхыну, мис мыпхуэдэ тщӏащ сабийхэм щхьэкӏэ. Иджы адыгэбзэ псэлъэфхэм щхьэкӏэ нэхъыжьхэр диӏэщ. Ахэм и гъусэу зэхуэс дощӏ, зэхуэс адыгэбзэ допсалъэ, итӏанэ зы махуэ гуэрым хабзэм теухуауэ, адрей махуэ гуэрым тхыдэм теухуауэ. Мис мыпхуэдэ ӏэджи тщӏащ, иджы мис Тхьэм шыкур мы вирусым иджысту корона кризисым тӏэкӏу гугъу мэхъур, ауэ абы нэужь Алыхьым жиӏэм тщӏэдзэнщ мис мы сезоным нэхъыбэр диӏэну мис мыпхуэдэ зэхуэсхэр. Иджы цӏыхубзэм щхьэкӏэ зы гуп диӏэ, цӏыхубзэм и гупра. Ахэр лэжьыгъэ дахэ иӏэ, псалъэм папщӏэ щхьэрхъуэн ещӏахэщ, мис мыпхуэдэ щакъ къэтщэхури зыгуэр хьэпшып дахэ тщӏащ. Мис ар ари я ди хасэм и лэжьыгъэщ. ӏейуэ ди гуапэ хъуа. Иджы къэфакӏуэ гуп щӏалэгъуалэм уеплъу щытмэ, ныбжьыщӏэхэм уеплъу щытмэ, къэфакӏуэ хасэхэм я къэфакӏуэ гуп уиӏэну, я макъамэ пшынэ гуп уиӏэнущи. Тӏури диӏэщ, Тхьэм шыкурщ. Сэ пшынэ соуэ, абы щхьэкӏэ курс сщӏащ мы хасэм. Иджы къэфакӏуэ гуп диӏэщ. Дэ Сирие щыщ ныбжьэгъу гуэрым и гъусэу долажьэри, гуп дахэ диӏат илъэситӏ ипэ концерт дагъуэ дахэ тщӏа, дгъэхьэзыра. Мыра хасэм я лэжьыгъэм теухуауэ кӏэщӏу ухуеймэ, кӏэщӏу пщӏыну хуеймэ. Фи хасэм и мурадыфӏхэр Тхьэм фигъэхъулӏэ. Тхьэм упсэу. Иджыпсту мис зы упщӏэ сиӏэт. Голландием дэс адыгэхэм куэду хъурэ пӏэрэ? Хьэмэрэ дауэ ныбжьыкӏэ, ныбжьыкӏэ бжэкӏэ дауэ хъурэ? Иджы мыр бжысӏэну сыхуейщ. Голландием теухуауэ, иджы Европэм теухуауэ. Голландием адыгэхэм уеплъу щытмэ, бжысӏам хуэдэу, тхыдэм уеплъу щытмэ, Европэм куэд хъуауэ, мыбы къэкӏуауэ, лэжьыгъэм, ӏуэхум щхьэкӏэ кӏуахэр куэду щыӏэщ. Иджы зауэ нэужь Сирие щыщ лъэпкъыгъухэр, къуэшхэр къэкӏуахэр, унагъуэкӏэ е закъуэ. Сэркӏэ мис мы Голландием уеплъу щытмэ, адыгэу, итӏанэ, я хабзэр, я бзэр псэлъэфу, я лъэпкъым я теухуауэ тӏэкӏу хъыбар зиӏэхэм уеплъу щытмэ, цӏыху мин, минрэ ныкъуэ мэхъур. Ауэ адыгэ я адыгэ унагъуэу щытахэр, итӏанэ мыбы къэкӏуауэ, тыркухэм я Голландие щыпсэу цӏыхухэм я нэгъуэщӏ лъэпкъхэм гъэкӏуэдауэ цӏыхухэр диӏэщ, си жагъуэ зэрыхъущи, мис мыхуэдэ бжысӏэну. Куэдкъым, ауэ сэркӏэ мыбы Голландием хуэдэ жаӏэ. Минищымрэ миниплӏ мэхъу жаӏэ. Ауэ сщӏакъым. Сэ сэркӏэ иджы research хуэдэу тщӏын хуей дэ. Абы нэсакъым иджы, ауэ тщӏын хуей ӏэмал щыӏэкъым. Голландием теухуауэ бжесӏэну мис мыра иджы. Дэтхэнэ къэралым укӏуэнумэ, хасэ уиӏэн хуей. Мыбы си жагъуэ зэрыхъущи, илъэс куэдым, илъэсипщӏым хасэ щыӏэт, ауэ кӏэлъымпӏэм. Мыбы щыӏэ хасэр иджы, мисым, жьы хъуа, Европэм япэрей хасэр Алмело хасэщ ар. Европэм япэрей хасэ. Ауэ мыбы сщӏакъым, цӏыхухэм гугъу ехьахэт, я жыжьэ Алмело къалэр ар тӏэкӏу жыжьэщ. Гугъу ехьахэт, жыжьэ хъуа е лэжьыгъэ куэд яӏатэкъым, сщӏэкъым. Сытми, илъэсипщӏым уеплъынумэ, къэнэжаӏым. Цӏыхухэр мащӏэ къэкӏуаӏым, куэди къэкӏуаӏым, мащӏэ, мащӏэ къэкӏуахэ. Абы щхьэкӏэ цӏыхухэр тӏэкӏу мыст хъуахэ, жыжьэ хъуахэ ди культурэмрэ ди щэнхабзэмрэ ди бзэмрэ, ди лъэпкъым и зэхуэсхэмрэ. Абы щхьэкӏэ мыхуэдэ хъуа. Сытми, иджысту дэ илъэсиплӏ хъуауэ щӏэдзащ, ныбжьэгъухэм гуп и гъусэу долажьэ, деплъын дауэрэ хъуну, Тхьэм жиӏэм. Европэм ара, Алманием, Германием нэхъыфӏщ тӏэкӏу. Алманием къэралышхуэщ, абы щхьэкӏэ дэ цӏыхухэр абы теухуауэ егупсысахэ. Зы псалъэм папщӏэ Кёльн, ар къалэшхуэ. Кёльн щыпсэу адыгэхэр мис мыпхуэдэ нэхъ пэгъунэгъуу щыпсэухэ. Хасэ щыӏэщ, хасэхэм уеплъу щытмэ, тӏэкӏу нэхъыбэ, цӏыху нэхъыбэ яӏэ. Ауэ Европэм дэнэ укӏуэмэ, мыхуэдэ щыӏэщ проблемэр. Я Тыркум къикӏа, я Сирие къикӏа зэгъусэу щысу зы бзэ яӏэтэкъым, яӏэкъым иджы. Абым щхьэ дэ мыпхуэдэу дыгупсыса. Адыгэбзэ хасэ, адыгэбзэкӏэ дыпсэлъэну, мы къэралым и бзэмкӏэ дыпсэлъэну, ауэ ӏэмал щыӏэм ди бзэмкӏэ дыпсэлъэн хуейщ. Иджы курс диӏэну хуей, мыхуэдэ. Фӏы дыдэ. Пэж зэрыжыпӏам хуэдэу, апхуэдэу щытын хуейщ ди бзэр тхъумэу ди хабзэр. Ауэ сэ къызгурыӏуам хуэдэу уэ иджыпсту нэгъуэщӏ хасэм и ужь уитщ, ара? Дунейпсо ныбжьыщӏэ хасэ жыхуиӏэм фи фохьэзыр, ара? Абым теухуауэ сыт къыджыфӏэн пӏэрэ? Яни щхьэ хуэдэу щхьэхуэу мы лэжьыгъэр фыгупсыса? Нтӏэ, иджысту си гуапэу хъыбар цӏыхухэм жытӏэн сыхуейщ. Сэри си закъуэ мы хасэм гуп и гъусэу догъэхьэзыр. Хьэзыр хъуа иджы мис къэкӏуэну мазэм щӏэддзэнщ Алыхьым жиӏэм. Мы хасэм и гупсысэр, ди гупсысэр мы хасэм теухуауэ мис мыра. Ныбжьыщӏэ дэнкӏэ укӏуэмэ, дэтхэнэ хасэм укӏуэмэ, нэхъыбэр, цӏыхухэм я нэхъыбэр тхьэмадэ. Тхьэмадэмрэ тӏэкӏу плӏыщӏымрэ тхущӏым нэса цӏыхухэра. Ныбжьыщӏэхэм уеплъу щытмэ, гуп щыӏэмэ, псалъэм папщӏэ къэфакӏуэ гуп я активитэ гуэрым щыӏэмэ, къокӏуэ. Ауэ хасэм я хъыбарым теухуауэ, хасэм я хабзэм, хасэм я лэжьыгъэм уеплъу щытмэ, псори нэхъыбэр нэхъыжьхэ, нэхъыжьхэм я яужь етахэщ, хьэмэрэ яужь ет. Абы щхьэ дыгупсыса дэ? Дэ щӏалэгъуалэм щхьэкӏэ е ди ныбжьыщӏэхэм щхьэкӏэ зэгъусэу лэжьэну, зы итӏанэ зы къэрал закъуэм, Европэм къэралхэм, Тыркум, Сирием, Израилым, Иорданием, Хэкум, Америкэм, нэгъуэщӏ къэралхэми ара, Австралием ныбжьэгъу диӏэ, Австралием цӏыху диӏэ. Дэнкӏэ укӏуэмэ, адыгэ щыӏэщ. Хасэм и мурадхэм мис мыхуэдэ, лэжьыгъэхэм мис мыхуэдэ дыгупсыса. Япэрейуэ, бзэм щхьэкӏэ, щэнхабзэм щхьэкӏэ длэжьэну. Ныбжьыщӏэхэм уеплъу щытмэ, нэхъыбэ иджысту онлайн я интернетым и зэманщ. Абы щхьэ, мис, уэрэ сэрэ интернеткӏэ допсалъэ. Программэ куэд дыщӏыфынущ, лэжьыгъэ куэд дыщӏыфынущ онлайн. Псалъэм папщӏэ, телефоным щхьэкӏэ аппликацие, application тщӏыфынущ, веб-сайт адыгэбзэм щхьэкӏэ диӏэщ дэ, мис адыгэбзэ.com и цӏэу адыгэбзэ щхьэ веб-сайт диӏэщ, ауэ нэхъыбэ диӏэну хуейщ мис мыпхуэдэ. Бзэм теухуауэ, мис етӏуанэр лэжьыгъэр тхыдэм теухуауэ лэжьыгъэ куэд диӏэщ, ауэ псори зы щӏыпӏэ гуэрым, зы онлайн веб-сайтым тедгъэувэн хуей. Итӏанэ ди цӏыхухэр нэхъыбэ ищӏэн хуейхэр. Сэ мыпхуэдэ жысӏатэкъым, сэркӏэ дэ лъэпкъ, ди лъэпкъым зэгъусэу деджэн хуей, ди тхыдэм дыщӏэн хуей, итӏанэ дунейм едгъэлъагъуну. Мыра. Абым щхьэм абы теухуауэ длэжьэну. Куэд диӏэщ, нэгъуэщӏ къэралым диӏэщ мы тхыдэм теухуауэ, я профессор, я тхылъ куэд еджауэ цӏыху диӏэщ, Алыхьым шыкурщ. Мыр етӏуанэщ. Ещанэр цӏыхухэр, дэ ди цӏыхухэм еплъу щытмэ, иджыстурей зэманым си жагъуэ зэрыхъущи, итӏанэ тхыдэм зэгъусэу сыт щыгъуи дылэжьакъым. Я зозауэ, я лъэпкъ, зы лъэпкъым хуэдэу длажьэкъым. Сэркӏэ, итӏанэ си гуп си гъусэу щыӏэхэм мис абы теухуауэ мыпхуэдэ дыгупсыса. Материал тщӏын хуей абы теухуауэ. Презентацием хуэдэу PowerPoint дгъэхьэзырыну, цӏыхухэм хасэхэм, ди хасэ хэтхэм ещӏын хуейщ. Зэхуэсым хуэдэу феплъ ди цӏыху дахэхэр. Мы лъэпкъым щхьэкӏэ, ди лъэпкъым щхьэкӏэ длэжьэн хуей, ауэ зэгъусэу длэжьэн хуей, зы ӏэпкълъэпкъым хуэдэу. Мыра хасэм я мурадхэр тӏэкӏу ухуеймэ, итӏанэ псори онлайн длэжьэну зэгъусэу. Онлайн длэжьэнущи, нэхъ тынш мэхъу мис мыпхуэдэ. Уэр псалъэ папщӏэ Иорданием щыӏэ программэ куэд уиӏэщ. Абы теухуауэ, макъамэм теухуауэ хэт сыздэӏэпыкъуну жыпӏэну щытамэ, щыӏэщ мыбы database тщӏыну хуей. Мис Европэм мис макъамэм щхьэ ухуеймэ, мис мы цӏыхур щыӏэщ, камераман ухуеймэ, камерэ ӏуэху ӏэзэ цӏыху зыгуэрым ухуеймэ, къэдгъуэтынщ, интернетым щхьэкӏэ къэдгъуэтынщ, мис мыпхуэдэ. Уэ зэрыжыпӏам хуэдэу иджы интернетыр ӏейуэ хьэлэмэтщ. Цӏыхум, ди адыгэ цӏыхум, лъэпкъым дэнэ щыӏэм нэсыфынущ. Иджыпсту тӏэкӏу ар, яни дауэ жыпӏэн, псоми яӏэс, интернети дэнэ щыӏэми щыӏэс. Фӏы дыдэщ. Нтӏэ, дэтхэнэ цӏыху упцӏыхумэ, занщӏэу мис мыр плъагъуну сыхуэщ. Мис телефоным щхьэ иджысту жаӏэ бизнесхэм дэтхэнэ мис фирмэ щыӏэмэ, интернетым улэжьэн хуей. Уи бизнес, мис уи фирмэр тэмэм хъуну щхьэкӏэ, нэхъыбэрэ къелэжьыну щхьэкӏэ уиӏэн хуей, мис я веб-сайт уиӏэну, я application уиӏэну хуей. Дэри мыпхуэдэ лъэпкъ нэхъыбэрэ длэжьэн хуей. Тхылъ куэд сиӏэщ сэ, псалъэ папщӏэ тхылъ, мис мы кӏэлъымпӏэу, хьэмэрэ тхылъ хьэзыру, ауэ мыхэр псори онлайн скан тщӏын хуей. Иджы сызакъуэм ӏэджи щыӏэщ, хэкум куэди щыӏэщ, хэхэсым куэд щыӏэщ. Мыхэр абым щхьэ абы теухуауэ длэжьэнщ. Иджы мис еханэ мазэм тщӏэдзэнщ, Алыхьым жиӏам. Тхьэм жиӏэмэ, Тхьэм жиӏэмэ, ар лэжьыгъэфӏщ, Тхьэм арэзы къыпхуэхъу жытӏощ. Мо зы упщӏэ сиӏэщ, Блан, уэ уи щӏалэгъуэщи нэхъ къыбгурыӏуэфынум, дауэ щӏалэгъуалэхэр упсэлъыфыну апхуэдэу къысфӏощӏ. Моми адыгэ щыгъуэ махуэм сыт хуэдэ чэнджэщ ептыфыну ди щӏалэгъуалэхэм, ди щӏэблэщӏэхэм? Нтӏэ, ди къуэшхэр, ди шыпхъухэм щхьэкӏэ жысӏэну мис мыра. Щыгъуэ махуэр ӏейуэ гугъущ ди лъэпкъым щхьэкӏэ. Ди япэу щыта нэхъыжьхэр гугъу ехьахэт, зэуахэт, ауэ ар псори дэ щхьэкӏэ ищӏауэ щытахэр. Ди лъэпкъым щхьэкӏэ, дэ щхьэкӏэ. Дэ иджыпсту сэ мис нобэ жысӏам хуэдэу ди тхыдэм теухуауэ дыщӏэн хуей, деджэн хуей. Итӏанэ зыгуэрэ упщӏэ уиӏэмэ, нэхъыжьым и дей кӏуэй, я нэгъуэщӏ ныбжьэгъум и дей кӏуэй, еупщӏ. Мыр сыт къэхъуар, псалъэм папщӏэ? Зауэм къэхъуахэм сыт къэхъуа? Псор тщӏэн хуей. Итӏанэ тщӏам нэужь уи ныбжьэгъухэм и дей, уи гъунэгъухэм, сэ сщӏэрэ, уи здэпсэу мис мы къэралым и цӏыхухэм и гъусэу ящӏэн хуейхэщ. Мыхэр псори къэхъуахэ. Сэ си папщӏэ мис мыбы щыщ ныбжьэгъухэр сиӏэ, Голландием щыщ ныбжьэгъухэр. Псори яцӏыху. Адыгэхэр хэт? Адыгэ мис и тхыдэр сыт? Зауэм теухуауэ. Щхьэ уэ уадыгэу, уи Иорданием укъыщалъхуа? Псори яцӏыхут. Мис мыхуэдэ, си къуэшхэ, си шыпхъухэ. Фи лъэпкъым, джысу ди лъэпкъыр дауэ тхъумэжыну? Мис мыра, ди лъэпкъым я тхыдэ, я дгъэлъэпӏэну, ди хабзэ дахэ, ди бзэ. Мис мыра, мы зэманыр жысӏам хуэдэу, мы зэманыр джысту хьэлэмэт цӏыхухэм и зэманщ, интернетым и зэманщи, итӏанэ хэку диӏэщ, иджы диӏэщ, иджы диӏэнущ Алыхьым жаӏэм. Ди хэку дахэм и дей фыкӏуэну фыхуей, фи благъэ и дей фыкӏуэну, фи унэкъуэшхэм и дей, фи къуажэм и дей фыкӏуэну, феплъыну, фызэхуэзэну, фи цӏыху дахэ хэкум щыӏэ. Абым щхьэкӏэ щумыгъэгъупщэ, фыщымыгъэгъупщэ, си къуэшхэ, си шыпхъухэ. Щыгъуэ махуэр дыгъуасэ, илъэс блэкӏа, мы илъэсым, пщэдей, илъэситӏ нэужь сыт щыгъуэми щыӏэнущ. Ар ди лъэпкъым я тхыдэщ. Абы щхьэкӏэ мис мыр Тхьэм сынолъэӏу, зэгъусэу длэжьэнумэ, лэжьыгъэ куэд дыщӏыфынущ. Ауэ зэгъусэу длэжьэн хуей. Мыри мис тӏэкӏу теухуауэ сыпсэлъыхьыну сыхуейт. Зэгъусэу длэжьэн хуей зы ӏэпкълъэпкъым хуэдэу. Мыр ӏейуэ лъапӏэщ ди щхьэкӏэ, ӏейуэ хьэлэмэт щытын хуейщ. Мыра жысӏэр. Фӏы дыдэщ. Нтӏэ, уэ зэрыжыпӏам хуэдэу адыгэ псалъэжь иӏэщ, дызэкъуэтмэ дылъэщщ жиӏэу. Пэж дыдэщ. Блан, ӏейуэ ди гуапэ хъуа ныщхьэбэ дызэрыпсэлъар, мы щыгъуэ махуэ лъапӏэм теухуауэ мо ди нэтыныр щедгъэкӏуэкӏуащ. Уи гъусэу зэман узэрыуиӏам щхьэкӏэ ӏейуэ ди гуапэ хъуа. Тхьэр къыпхуэхъу, фи ӏуэху дахэр Тхьэм фигъэхъулӏэ псом. Тхьэм уигъэпсэу, си къуэш. Иджы мис нобэ хьидщи, хьидым щхьэкӏэ етӏанэгъэ пӏалъэ иджыри зэ, етӏанэгъэ пӏалъэ хъеркӏэ, узыншэ фынэгъыс, Алыхьым жаӏэм. Псоми Тхьэм жиӏэм, Тхьэр къыпхуэхъу, узыншэ. Узыншэ. Илъэсхэр кӏуами, гуауэ мыухыжыр ӏэпкълъэпкъым къытхуинауэ узу хэтщ. Ди лъапсэр нэщӏ ящӏауэ хэкум драхужми, жьэгу мафӏэр мыуфӏынкӏыу къытпэплъэнщ. Сыт хуэдэ щӏыпӏэ дыкъемыувэхами, ди хабзэр тхъумэжыну псалъэ дот. Адыгэм и фэр ӏуву Тхьэм къигъэщӏри. Псэ мылӏэжынри къытхилъхьауэ тфӏощӏ. Лъэпкъ щӏыхьым зи псэр шэпэӏудз хуэзыщӏу яукӏыхункӏэ бийм хуимыкӏуэтахэм. Хьэжрэту мыжурэпэм ирихужьэу Истамбылакӏуэ гъуэгум текӏуэдахэм, Щанапсэ нэхум я фэеплъщ мы сынри. Адыгэ, зэтеувыӏи, хуэгумэщӏ. Ущыгъуазэ си лъэпкъэгъу? Ущыгъуазэ си лъэпкъэгъу? Ущыгъуазэ ди тхыдэ? Ущымыгъуазэм къэсӏуэтэн, къысэдэӏуи зэ мыдэ. Минрэ щийрэ хыкӏрэ плӏым чӏылъэр игъэшъокӏыгъэу адыгэ лъым. Накъыгъэ мазэм и тӏокӏрэ зым лъэпкъыр зэлъиштагъэу гуузым. Хы Шӏуцӏэм игъэушӏуцӏыгъэу агу гууз гъыбзэ къаӏоу макӏох хамэ чӏыгу. Къуахьым къяхьылъэкӏы, кӏехьэ нахьыбэр, ныор, шъузабэр, сабый быдзашъор. Хым зэрилъасэу адыгэ хьадэр хьадрыхэ гъогум къелыгъэр макӏэ. Макӏэ адыгэу псэурэр макӏэ, арары зышӏыгъэр адыгэр гумакӏэ. Мары моущтэу псыхэкӏуадэу тшӏуагъэкӏодыгъ тэ тихэку. Мары моущтэу тыкъагъэнагъ тимыӏэжьэу тэ хэгъэгу. Самсун хы ӏушъо нэпкъым нэкъэ-пакъэ хъужьыгъэу уз бзаджэм къэкӏэныгъэм такъыкӏэныгъэу тэпсэу. Уигу умыгъэкӏуэд, си лъэпкъэгъу, Тхьэм тырихьакӏ, ар къытщӏыгъу, ди бзэ тӏулъэу, хабзи тхэлъэу, мары иджи тызэкӏыгъу, мары иджи тызэкӏыгъу. Иджыпсту ди хьэщӏэщ Тыркум щыщ Хьэгъундыкъуэ Яшар. Сэламышхуэ фыдохыж, тхьэмадэ. Тхьэзгъэпухъ, сэри псоми гурэ псэрэкӏэ сэлам фызохыр. Тхьэзэпухъ. Тхьэмадэ, уэ Адыгэ Хасэм уи тхьэмадэу щытащ. Абым теухуауэ, фи лэжьыгъэм теухуауэ сыт къыджепӏэну пӏэрэ? Нарт, си къуэш, япэрауэ, ди макъ зэхэзых ди лъэпкъ дыщэм мыхуэдэ щыгъуэ махуэм дигу илъ, ди гущыпсэхэр зэхахыным щхьэ сэбэп узэрыхъуам теухуауэ ину сынохъуэхъу. Етӏуанэу, мис иджы щхьэусыгъуэу ныщхьэбэ дызэпсэлъэн, дызытепсэлъыхьын ӏуэхум теухуауэ ижь лъандэрэ и хэкур, и хабзэр, и цӏыхур ихъумэну абы текӏуэда ди нэхъыжь лъапӏэхэм Алыхьым рахьмэт лъапӏэ къарит, ахэми ину дазэрыхущыгъуэр къыхэзгъэщмэ си гуапэщ. Сэ сызэрыцӏыкӏу лъандэрэ хасэм сыхэтщ. Анкъэрэ хасэм, итӏанэ Европэ Манхайм жыхуэтӏэ къалэм дэт хасэми сритхьэмэдащ. Иужькӏэ КАФФЕД жыхуэтӏэ мис мы Абхъазым Шэшэным зауэр къыщӏидза нэужь ди нэхъыжьхэм зэхуэсуэ нэхъ зыщӏэкъуауэ, нэхъ дыздэӏэпыкъуу дызэхэтынщ жари унафэ утыкум къралъхьэри яухуа КАФФЕД жыхуиӏэ федерацэм илъэсихкӏэ сритхьэмэдащ. Нэгъабэ дызыщыпсэу Турцием. Зытӏэкӏу мо сыясэт жыдоӏэ дэ парламентым мэр, къалэм и мэрым сыдэӏэпыкъуу, абы сахэту лъэпкъым сыхуэлэжьэну хасэр щызгъэтри, иджы абы сыхыхьауэ зытӏэкӏу парламентом сыхэтс иджыпсту. Щыгъуэ махуэм теухуауэ ди нэхъыжьхэм илъэс куэд ипэ утыкум къралъхьащ мы ӏуэхур. Адыгэ лъэпкъым и щхьэ кърикӏуа мы гуузыр дунейм пэмыщӏ зы лъэпкъым и щхьэ кърикӏуа, мыр ягъащӏэм зыщыдгъэгъупщэ хъуну, ди лъабжьэми ди щӏалэгъуалэми ящыдгъэгъупщэ хъуну, жари утыку къралъхьэщ аби. Программкӏэ кърагъэкӏуэкӏыу щӏадзэри, ипэхэм цӏыкӏу-цӏыкӏурэ цӏыкӏу-цӏыкӏурэ ди нэхъыжьхэр мис мы Уэсмэн императорым къыщыкӏуам щыгъуэ псы фӏыцӏэм къикӏыу ипэ дыдэ щӏыгум къыщытеува щӏыпӏэхэм зыгуэрхэр къэдгъуэтщ абы ахэм зыгуэрхэр ягъэувщ аби. Абыхэм дызэхуэсурэ цӏыкӏу-цӏыкӏурэ цӏыкӏу-цӏыкӏурэ Турцием ис дэ ди лъэпкъым зауэм теухуауэ, зауэр зэрыдгъэкӏуэдам теухуауэ, хэкум дыкъызэрахуам теухуауэ, дыкъыздэкӏуам щыдухуа псэукӏэм теухуауэ сыт ящӏэми, ди лъабжьэм ядгъэщӏэну яужь дитащ. Цӏыху щэ хуэдиз, щитху хуэдиз, итӏанэ цӏыху мин хуэдиз апхуэдэурэ щӏигъурэ, щӏигъурэ, щӏигъурэ иджы илъэс зыбжанэ хъуауэ а Кефкен жыхуэтӏэ сыныр щыдгъува щыгъуэ махуэр щедгъэкӏуэкӏ щӏыпӏэм илъэс къэс иджыпсту 10 тӏощӏитӏ цӏыху зэхуосри, а махуэм теухуауэ, къэхъуахэм теухуауэ псэлъэкӏэхэр дощӏ, гъыбзэхэр жыдоӏэ. Дэтхэнэ зы къалэм 1000 километр хуэдиз машинэхэм, автобусхэм къотӏысхьэри, цӏыхухэр къокӏуэ зэхуосри, я адэжьхэм и щхьэ кърикӏуа ӏуэху мыхъумыщӏэм теухуауэ мэщыгъуэ. Дэ ди лъэпкъым ӏуэхур зытетыр зытӏэкӏу гурыдгъаӏуэу зэрыщӏэддзэу, мыр дэр-дэру зэдгъэщӏэжу, дэр-дэру дыщыгъуэу, дэр-дэру дызэхэткӏэ хъунукъым. Мыр дызыхэс къэралыгъуэми, дызыхэс цӏыхухэми, дэтхэнэ зыми ядгъэцӏыхун хуейщ мы ӏуэху гуузыр жытӏэри, зы илъэс зыбжанэ хъуауэ абы яужь дихьауэ иджы дызыхэс цӏыхухэми ядгъэцӏыхуу щӏэддзащ. Къалэхэм программэхэр къыщыдогъэкӏуэкӏ. Итӏанэ, мис иджы махуитӏ хъуауэ уэри интернетым щыплъагъуу къыщӏэкӏынщ, цӏыхухэми ялъагъу. Турцием и президент Тайип Эрдоган и деж къыщыщӏэдзауэ партхэм я щхьэрытхэр, парламентом щыӏэ щылажьэхэр, мэрхэр, абы и лъабжьэм щылажьэ къэралым епхауэ сыт щыӏэми, псоми твит зырыз, месседж зырыз ядзурэ адыгэ лъэпкъым и щхьэ кърикӏуа мы ӏуэху гуузыр ядодоӏыгъ. Дэри ди жагъуэщ, дэри фэ фригъусэ, дригъусэуэ дощыгъуэ, жари месседжхэр кърадзу щӏадзащ. Етӏуанэу а зи гугъу сщӏа дэр-дэру ӏуэхур зытетыр зэдгъащӏэу дэр-дэру дыщыгъуэу, дэр-дэру дызэхуэсым щӏигъууэ, дэр пэмыщӏ диаспорэм дыщыпсэу цӏыхухэми ядгъащӏэу ӏуэхум зытетыр, ӏуэхур зытетыр ди щхьэ кърикӏуар ахэми ягурыдгъаӏуэурэ тӏэщӏаха, тӏэщӏаха ди хэкужьымрэ ди бзэмрэ ди хабзэмрэ аргуэру дымызауэу дымыбанэу дэ Алыхьым къытхуиуха ди хьэкъыр къатетхыжыну жыдори абы яужь дитщ Тхьэм жиӏэм. Уэ мыпхуэдэ упщӏэ сиӏэщ. тхьэмадэ. Адыгэ, дэ дыадыгэу ди лъэщыныгъэр дэнэ щыту пӏэрэ? Ди макъыр дэнэ нэсрэ? Иджыпсту нетӏэ зи гугъу сщӏам хуэдэу пэжым ухуеймэ, куэдым нэдгъэсыфаӏым, ауэ иджыпсту мис Турцием теухуауэ дытепсэлъыхь хъумэ, иджыпсту Турцием зымыщӏэ зыгурыдмыгъэӏуа къэнаӏым иджыпсту. Ауэ абыкӏэ дрикъунукъым, Тхьэм жиӏэм. Моткӏэ Европэми дэтхэнэ зыми ядгъэцӏыхууэ мы ди щхьэ кърикӏуа ӏуэху гуузыр урысым и закъуэу ди щхьэ къригъэкӏуа апхуэдэу щыткъым, уэри зэрыпщӏэу. Абы сэ сщӏэрэ мы Осмэн император жыхуэтӏэми лажьэ иӏэс, моткӏэ инджылызхэми лажьэ яӏэс. Адыгэр я закъуэу къагъанэс аби, я закъуэу къагъанэм къыщымынэу я хэкум зыгурыӏуэурэ кърахури, Осмэным езым абы щыгъуэ дзэкӏэ сыткӏэ нэхъ тхьэмыщкӏэ хъуауэ, мо адыгэ лъэпкъым зэуэныр ӏэщэ-фащэр фӏыу зыщӏэ адыгэм хуэныкъуэти, абы езым теухуауэ а политикэр иригъэкӏуэкӏс аби, зыгурыӏуэхэри, моткӏэ урысым дыкърихуащ, мыткӏэ Осмэным езыр зыхуейм хуэдэу езым и щӏыгур дигъэхъумэну аткӏэ-мыткӏэ дыхипхъэс аби, дигъэтӏысауэ, зы лъэпкъыр аткӏэ-мыткӏэ хэпхъэмэ, и бзэри, и хабзэри, сэ сщӏэрэ, и псэукӏэри ӏэщӏэпха мэхъур, пэжа? Абы теухуауэ илъэс щэрэ щэныкъуэрэ хуэдиз цӏыхухэр икъухьауэ здэщӏыгъуу мыпсэуфу апхуэдэу псоми лажьэ яӏэси, Алыхьым жиӏэм а нетӏэ зи гугъу зэрысщӏам хуэдэу, а ди щхьэ кърикӏуа ӏуэху мыхъумыщӏэм сэбэп хуэхъуахэми ягурыдгъаӏуэурэ, дэ ди хьэкъыр къатетхыжурэ, ди бзэри ди хабзэри зетхьэу, ди хэкуми кӏуэжыфыр кӏуэжу, мыкӏуэжыфым зызыпащӏэжауэ зэрыцӏыхуу, я благъэ, я ӏыхьлыхэр ялъагъуу кӏуэ къэкӏуэжу апхуэдэу зы псэукӏэ дыухуэнщ жыдори абы яужь дитщ Тхьэм жиӏэм. Мис иджыпсту сэ Европэми зыкъомрэ сыщылэжьащ. Брюссель Европэ парламентом дыкӏуэу адыгэ лъэпкъым теухуауэ зы зыгуэрэ фщӏэрэ щыжытӏам, зыри ящӏэтэ. А парламентом, Европэ парламентом я тхылъхэр зыщӏэлъым адыгэм теухуауэ зы тхылъ закъуэ щӏэлътэ. Ахэр псори абы ягурыдгъаӏуэри, мис иджыпсту Европэ парламентом и тхылъ зыщӏэлъ пэшым адыгэм езым и хэкум, и хабзэм, и бзэм теухуауэ, и тарихъым теухуауэ дунейм тет тхылъ щӏэтлъхьауэ Европэм щыӏэ парламентохэми, абы щылажьэ цӏыхухэми дызыхуейм хуэдиз мыхъуми, мащӏэми зыгуэрхэр яцӏыху тщӏащ. Мы дызытелэжьыхь лэжьыгъэхэр моткӏэ хэкум щыӏэ ди къуэшхэр гугъу едмыгъэхьу, абы республикэхэр щыдиӏэщ Урысейм епхауэ бощӏэ. Мис фэ Жорданым фыщыӏэси, абыи зы къэралыгъуэ яӏэщ, зы еплъыкӏэ яӏэщ, зы псэукӏэ яӏэщ. Мыткӏэ Турцием зы къэралыгъуэ иӏэщ, зы псэукӏэ, зы еплъыкӏэ яӏэщ, езыхэм зы политикэ гуэрэ яӏэщ, пщӏэрэ. Зыри гугъу едмыгъэхьурэ, зыми демыбзауэ, зыми демыбанэу, дэ ди хьэкъыр дэ къытхуэгъэзауэ ящӏэн хуейр ядгъащӏэурэ, хэкумрэ диаспорэмрэ лъэщу зэрыцӏыхуу, зэрылъагъуу дызэрыпсэуным, ди тӏэщӏэхуа ди бзэ, ди хабзэри зыӏэщӏэтлъхьэжу Тхьэм жиӏэм дызэрыпсэуным яужь дитын хуейщ. Мис мы щыгъуэ махуэм теухуауэ мыр пхэнжуи ягурыӏуэн сфӏэфӏкъым цӏыху цӏыкӏум, ауэ. Илъэс куэд лъандэрэ ӏуэхур зытетыр ягурыдгъэӏэн папщӏэ дызэхуэсурэ дыщыгъуащ. Мыр дэгъуэщ, зи проблем щыӏэкъым, ауэ щыгъуэ закъуэкӏэ дэр-дэру дызэхуэсу щыгъуэ закъуэкӏэ ирикъунукъым мыр. Абы зедгъасэу гъэ къэс илъэсым зы махуэ, махуитӏ, зы тхьэмахуэ сэ сщӏэрэ дызэхуэсу дэр-дэру дыгъуейуэ, дэр-дэру дигу къедгъэу, абы зедгъасэу абы фӏэкӏа ӏуэху димыӏэуэ ари хъунукъым. Абы зы тӏэкӏу тедгъэкӏыуэ а ди щхьэ кърикӏуар ди лъабжьэми, дыздэпсэу къэралыгъуэ цӏыхухэми ядгъэцӏыхурэ, иджы нэужь ди лъабжьэм зэрыхъунур, дызэрыпсэуным теухуауэ программхэри итлъхьэурэ, ди адэжьхэр зэрыпсэуам хуэдэу, лӏы хуэдэу ди бзэр, ди хабзэр, ди хэкур дэтхэнэ зыр зэрыхъунум тедгъэувэжу апхуэдэу дыпсэун хуейщ. Мыбы теухуа программхэр едгъэкӏуэкӏын хуейщ иджы нэужь. Нтӏэ, пэжщ, пэжщ. Фӏы дыдэу жыпӏащ. Псалъэм папщӏэ, псалъэм папщӏэ, иджыпсту дэ Турцием дыщопсэу. Сэ мыбы Турцием и тхьэмадэхэм яжызоӏэ. Дэ мыхуэдэ зэманым мыбы дыкъыщыкӏуам, Турцием и щӏыгур дыхъумэн папщӏэ дыщызауэм, дыщылӏэм тыркубзэ тщӏэтэкъым. И бзэр дымыщӏэ къэралыгъуэм и щӏыгур дыхъумащ. Абы папщӏэ ди цӏыхухэр хэкӏуэдащ. Иджыпсту дыкъызнэсам дэ ди бзэр тщӏэж. Хэт мыбы сэбэп хуэхъуар? Дызыхэс къэралыгъуэращ, фэращ. Сыт щыгъуэ адыгэм теухуауэ зы псалъэ жыфӏэнмэ, жыфӏэн щыхъум де, адыгэр мыпхуэдэу лъэщщ, адыгэр мыпхуэдэу лӏыгъэ яхэлъщ, адыгэр цӏыху хъарзынэщ, адыгэр мыхъуамэ дэ Турциер мыпхуэдэу республикэ дыхъуфынтэкъым, жызыӏэр фэращ. Ара? Дэ. Дэгъуэщ. Ар апхуэдэу щӏэхъуар адыгэм езым и генетикэу, и хабзэм къыпкърыкӏыуэ ар хэлъси аращ. Иджы адыгэм езым и хабзэмрэ и бзэмрэ ӏэщӏэтхмэ, а зи гугъу фщӏа лӏыгъэхэр, а зи гугъу фщӏа гъэщӏэгъуэнхэр яӏэщӏэлъынукъым. Абы щыгъуэ езыми, фэри зыми сэбэп хуэхъунукъым. Абы щхьэ адыгэр мыбы щыпсэур фэр щхьэ гъэщӏэгъуэну зы ӏуэхущи, адыгэм и бзэри и хабзэри езым нэхърэ нэхъыбэ фэ фыхъумэу, ахэр адыгэ хуэдэу фыгъэпсэун хуейщ, жызори яжызоӏэ. Ар ипэм нэхъ радикалу, нэхъ загъэтыркуу, дунейм тырку фӏэкӏа цӏыху теткъым, Тыркуращ дунейр къэзухуари зэднэсхьэсынури жызыӏа радикалхэм ягурыӏуэтэкъым, ауэ иджы псоми ягурыдгъаӏуэу щӏэддзащ. Нетӏэ жыхуэсӏам пызблэжмэ, щыгъуэри дэгъуэщ, игъащӏэкӏэ ди щхьэ кърикӏуари зыщыдгъэгъупщэнукъым. Ауэ ар абы къыщыднэу щыгъуэ фӏэкӏа ӏуэху димыӏэу дызэхуэсрэ дызэбгрыкӏыжым къыщымынэу, ар нэхъри едгъэлейурэ икӏи хэкум, икӏи дызыщыпсэу диаспорэм адыгэм и бзэри, и хабзэри, и дэтхэнэ зыри лъэщу къэӏэтыжауэ ипэрей ди адэжьхэм я псэукӏэхэм тедухуэжын хуейщ, жызоӏэ. Пэжщ. Мыпхуэдэ упщӏэ сиӏэс, ар икуу къыдэфтмэ, жэуап къыдэфтмэ ди гуапэт. Кавказ зауэм адыгэхэм и закъуэкъым езызэуахэр. Ауэ псоми нэхърэ нэхъыбэу къулейсызыгъэр къызылъысар адыгэхэращ. Сыт пӏэрэ апхуэдэу зэрыхъуар? Апхуэдэу жэуап фиӏэну. Иджы адыгэ лъэпкъ псалъэм папщӏэ псалъэм апхуэдэу къихьурэ апхуэдэурэ дриуэршэращ, ауэ. Мыбы Шэшэни, Асэтини, Абазэи ди къуэшхэр щопсэу мыбы. Псори хэкум дыкъызэраху лъандэрэ мис мы къалэхэми къуажэхэми дызэхэсурэ благъэ дызэхуэхъуауэ нэхъри дызэдэӏэпыкъурэ апхуэдэу дыщопсэу мыбы. Адыгэ щыжысӏэкӏэ адыгэм и закъуэ мыбы псом щхьэ черкес жари цӏэ къытфӏащауэ черкес жаӏэ. Абы асэтинхэри, шэшэнхэри, абазэхэри зэрыхиубыдэр жызмыӏэмэ, ахэм зытӏэкӏу лей ясха хъунщ. Адыгэр къызэпта упщӏэм теухуауэ сэ си еплъыкӏэр дэнэми нэхъ ипэ ищу, дэнэм зэуэнумэ нэхъ ипэ зауэу, бэнэнумэ нэхъ ипэ банэу, лэжьэнумэ нэхъ ипэ лажьэу апхуэдэу нэхъ ипэ ищри зытӏэкӏу зыпкърыуда хъуаси, абы теухуауэ ара къыщӏэкӏынщ нэхъ тхьэмыщкӏэ щӏэхъуар. Ар апхуэдэу ущӏеплъари къызгурыӏуакъым, ауэ мыбыкӏэ апхуэдэу щыткъым иджыпсту. Мо хасэхэм ухэплъэмэ, дызыщыпсэу къэралыгъуэм къэралым епхауэ лажьэ ди къуэшхэм уахэплъэмэ, дэнэ адыгэр нэхъыбэу яхэтщ. Парламентоми, беледиехэми, мыткӏэ хасэхэми, мис иджыпсту 102 къепхащ ди федерасионым хасэуэ. Турцием адыгэр шэркэсхэр щыпсэу къалэхэм яухуа хасэхэр федерасионым къепхар 102 хуэдиз мэхъу. Ахэм псоми уахэплъэмэ, абазэм нэхъри, асэтиным нэхъри, шэшэным нэхъри икӏи дынэхъ куэдщ, икӏи дынэхъ лъэщщ. Мо зы упщӏэ икӏэм де зы упщӏэ закъуэ сиӏэси жэуап къыдэфтмэ ӏейуэ ди гуапэ хъунут. Мис тхыдэм теухуауэ фэри жыпӏа, тхыдэм теухуауэ тхылъ мащӏэ диӏэс. Апхуэдэу согугъэ, пэж ар? Сыт тщӏэфыну пӏэрэ абым щхьэкӏэ? Дауэ ди тхыдэми, ди таурыхъхэми, хамэ къэралхэм, нэгъуэщӏ лъэпкъхэми яхуэтщӏэфыну ди лъэпкъым щхьэкӏэ, яни хуэтщӏэфыну щхьэкӏэ сыт тщӏэфыну мыбым теухуауэ тхылъым, тхыдэм, таурыхъым? Пэжщ. Икӏи абы теухуауэ еплъыкӏитӏ сиӏэщ сэ. Зыр мыхуэдиз зэман и хэкумрэ и лъэпкъымрэ ихъумэн фӏэкӏа ӏуэху зимыӏэ цӏыхум тхыдэкӏэ, тхылъкӏэ зытӏэкӏу яужь дыкъызэринар къызгуроӏуэ, гурыӏуэгъуэщ мыр. Ауэ етӏуанэу мис дызэпкърылъэлъауэ дэтхэнэ къэралыгъуэми дипхъауэ дис, ипэ дызэрыпсэуным яужь дитащ. Иужькӏэ ди хэкум дызэрымыкӏуэжыфынур къыщыдгурыӏуэм, зытӏэкӏу ди лъакъуэхэм дауэрэ дызэрытетынур жытӏэри, къалэхэм сытам дыкъакӏуэрэ ӏуэху дэлъ, сыт яужь дитурэ зытӏэкӏу дыкъыкӏэрыхуа хъуащ. Иджыпсту Турцием теухуауэ сыпсалъэмэ, тхылъкӏэ, тхыдэкӏэ мащӏэ дызэрымащӏэр мыхуэдиз зэман зауэм дызэрыхэта, ди щхьэ кърикӏуа мы гуузым теухуауэ арауэ сэ сызэреплъыр. Ауэ зыкъызыщӏэкъуэжын хуейӏэ, зыгуэрхэр утыку къилъхьэжын хуейӏэ, абы теухуауэ илъэс зыбжанэ хъуауэ ипэм дэ ди федерасионми щылэжьауэ тхьэмадэу Агача Мухьетдин жыдори зы тхьэмадэ диӏэщ. Абы зы вакъыф гуэрэ иухуауэ иджыпсту. Зи пэм зы ӏуэху имыӏэу тарихъымрэ тхыдэмрэ теухуауэ мэлажьэ иджыпсту. Мис абы ӏэщӏэгъуэ зиӏэхэр, сэ сщӏэрэ зытӏэкӏу ахъшэкӏэ, бохъшэкӏэ нэхъ къулей хъуа. къуэшхэм далъэӏэсурэ дыдэӏэпыкъурэ хэкуми дыпыщӏауэ, Турцием и мызакъуэу, Урдыным и мызакъуэу, Европэм и мызакъуэу, псори зыпыщӏауэ телэжьыхьу зытӏэкӏу дыкъыкӏэрыхуа зэрыщытыр тӏэтыжын хуейщ, жызори соплъыр. Иджыпсту зэрар диӏым, нарт пэжым ухуеймэ. Мис бжыгъэкӏэ сщӏэкъым иджыпсту, ауэ Мухьиддин илъэс 90 хъуауэ ӏуэхум толэжьыхьри, гъэщӏэгъуэну зы тхылъ зэригъэпэщауэ ахэр адыгэбзэмкӏэ зрадзэкӏ, адыгэбзэр тыркубзэмкӏэ зрадзэкӏ, гъэщӏэгъуэну толэжьыхьэ. Bilim Kurulu жери абы ар тхыдэр, тарихъыр ӏэщӏагъэу еджа цӏыхухэри зыхуишэсауэ, псори мис мы Осман архивхэм щӏэлъ тхылъхэр къыщӏахыж. Сэ сщӏэрэ Урысейм щыӏэ архивхэр къыщӏахыж, Европэм щыӏэ архивхэр къыщӏахыж. Сэ зэрысщӏэмкӏэ иджыпсту дунейм дэ ди лъэпкъым теухуауэ архив гъэщӏэгъуэн здэщыӏэр Грузинращ. Грузиным я архивым. Абыи яужь итащ, абыи тхыдэ куэд кърахыу ахэри зрадзэкӏыурэ цӏыхухэм ӏэщӏагъэхьэну яужь итащ. Ахэм дадэӏэпыкъурэ зытӏэкӏу иужь дыкъызэринар дгъэтэмэмыжын хуейщ, жызори соплъыр. Фӏы дыдэ, фӏы дыдэ. Нтӏэ, тхьэмадэ, тхьэразэ къыпхухъу жыдоӏэж ди интервьюм и кӏэм дей нэсащ. Ӏейуэ ди гуапэ хъуа фи гъусэу дызэпсэлъар. Мыпхуэдэу иджыри зэ Тхьэм жиӏэмэ дызэхуэзэнщ, дызэпсэлъэнщ. Тхьэм жиӏэ, Ди гуапэ Тхьэм хъунут жиӏэ. ӏейуэ. Тхьэразэ къыпхухъу. Тхьэразэ къыпхухъу сыт щыгъуи лъэпкъым хуэгъэзауэ, ди къуэшхэм хуэгъэзауэ сыт хуэдэ ӏуэхуи ирехъу, ди телефоныр зэтехауэ дыщыс, дызэрыхузэфӏэкӏкӏэ Алыхьым жиӏэм гъусэ дыкъыпхуэхъунщ, дыпхэтынщ. Мис мы ди бзэ ныкъуэмыгъуэмкӏэ къызэриӏуатэм хуэдиз дигу илъыр къывжетӏэнщ. Сэри сэбэп узэрыхуэхъуам щхьэ ину сынохъуэхъу, тхьэразэ къыпхухъу. Мис а ущыпсэу къэралыгъуэм, Урдыным щыӏэ ди къуэшхэми гурэ псэрэкӏэ ину сэлам язох. Къардэн Самир фӏыуэ соцӏыху, хасэм тхьэмадэу щытетам дыздэщӏыгъурэ куэдрэ хэкум дыкӏуэри дыкъэкӏуэжащ. Мыбы щедгъэкӏуэкӏа программхэми къедгъэблагъэри къэкӏуащ. Дэ сэри махуитӏкӏэ сынакӏуэри фи хасэхэри, фи псэукӏэхэри зэзгъэлъэгъуащ, ахэри соцӏыху. Мащӏэми сэ си унэкъуэщи щыӏэщ, Журдан. Псоми сэлам гуапэ фызох, тхьэразэ къыпхухъу, си къуэш. Тхьэразэ къыпхухъу, ӏейуэ ди гуапэ хъуа, тхьэмадэ. Узыншэу щыт. Узыншэу, узыншэу. Фи пщыхьэщхьэ фӏы ухъу. Сэ си цӏэр Маргъущ Гюнер. Мерсин къалэм Адыгэ Хасэм саритхьэмадэщ. Нобэ Адыгэ ТВ-м и программэм дыкъевгъэблэгъащ. Дызэревгъэблэгъам щхьэ хуабжьу ди гуапэ хъуащ. Мы программэр зэзгъэпэщами, зезгъакӏуэми сэлам гуапэ фызохыр, сынывохъуэхъур. Нобэ накъыгъэм и 31-рэ Адыгэм Ди щыгъуэ махуэщ. Зи псэр хэкум щхьэ зыта адыгэхэми, гъуэгум текӏуэдахэми Тхьэм рахьмэт лъапӏэр къарит. Дунейм тет адыгэхэри хъеркӏэ зыдигъэпсэу. Накъыгъэм и 31-рэ махуэр дыщыгъупщакъым, дыщыгъупщэнукъым, дунейм дытетыху зыщыдгъэгъупщэнукъым. Адыгагъэм папщӏэ зи ӏэ къихь зыщӏэ адыгэ псоми Тхьэразэ къыфхухъу. Упсэу, тхьэмадэ. Шурэ сэр мыгъуэ дыдэ, ей, дуней губгъуэм дыкъина мыгъуэр Аллах. Истамбылакӏуэ. Тхьэм мыхуэдэу махуэ гуауэ зэ дахьэкӏэ димыгъэлъагъукӏэ. Тхьэразэ къыфхухъу фыкъызэрыдэӏуам щхьа. Фыпсэу, фи жэщ фӏы ухъу. Фи пщыхьэщхьэ фӏы ухъэ. Нобэ тӏощӏрэ зырэщ. Тӏощӏрэ зырэм къикӏыр нобэ дэ куэду гурэ псэрэкӏэ зыхыдощӏэ. Лъэпкъ гъэкӏуэдым ухадзэным къинэмыщӏыуэ ди хэку дыпэӏэщӏэу дыкъэнауэ хуэдэщ, ауэ къэкӏуэну Алыхьым ирещӏэри фӏыкӏэ догугъэ. Тхьэм зи псэ зыта дэтхэнэ зы ди цӏыху хейми я ахърэт нэху щӏы, дэри ахэм я пащхьэ напэ хужькӏэ ихьэжын насып тхуэщӏ. Адыгэри, адыгэбзэри, адыгагъэри Тхьэм дунейр зытетыхукӏэ щигъэӏэ жытӏэнси, нобэ махуэм хуэзауэ сытха псалъэ кӏапитӏ-щы сыкъыфхуеджэнщ. Япэкӏыщӏэ зауэ гуащӏэр щекӏуэкӏа Лабэм и ӏуэхугъэщ. Лабэ, дыгъащ гъыбзэхэр ди къафэу, уи нэпсхэр къыщӏэмыткӏуу уи лъэгурыкӏуэу, уи нэхэм къемыкӏуэнӏакӏэ узыхуимытаӏэ. Удыхьэшхын хъун хуеямэ, а щэхур къырту къыппыхэщагъэ. Арати, кърашэлӏат мыухыж, ущызблэрашыжт адыгэр гъэрыпӏэ-гъэрыпӏэу, гурышэ-гурышэу. Сыгъащ. Сыгъащ, си нэпсхэр гум изгъаткӏуэу. Къызадзауэ дэлъ лыгъейм хезгъаткӏуэми, хуэмыхъу зы хущхъуэ, зы бэуапӏэ е зы ӏэмал. Лабэ, Лабэ лъапӏэ, Лабэ лӏапӏэ. Лабэр дэ ди махуэт, Лабэр дэ ди псыхьэлъахъуэт. Лабэ. Адрыщӏрэ мыдрыщӏу зыр жыхьэнэмэ, адрейри жэнэт гъуэгущхьэу зы махуэт. Лабэм и деж щекӏуэкӏа зауэ гуащӏэм и хъыбару дэ къытлъэӏэсар дауэми гум ежалӏэу апхуэдэщ. Мыхуэдэ гуауэ куэд уи щхьэ кърикӏуауэ, гуфӏэгъуэ дахэри уиӏэуэ зыгуэрэ хужомыӏэми хъуӏэ. Етӏанэуи нобэ тӏощӏрэ зырэщ. Абы сыкъыфхуеджэнщ. Нобэ тӏощӏрэ зырэщ. Дэнэ щыӏэ си гурыфӏыгъуэхэр? Хэт сфӏрикӏута? Хьэмэрэ сфӏэвгъэпщкӏуа? Пхъуантэрамэ къыдэфхыж, матэрамэ къивгъэщэщыж, си кӏэныр зэрыздзэн шыфэгу, си чыныр щызгъэжэн мыл, хъыринэ сщещӏэну зы жыг къудамэ, дэнэ? Ядыгъуа, яукӏа си сабиигъуэм и жьэм ӏурылъа агъэбыгъэри дэнэ? Нобэ тӏощӏрэ зырэщ. Сфӏагъэкӏуэдар, къыткӏуэцӏаукӏыхьыжар си сабиигъуэт. Сэ абы щӏымахуэ жэщхэм жезмыӏэфа шыпсэхэр, пцӏанэу къытенауэ си тэмакъым фӏэлъ и таурыхъхэр, и къуэжыхъхэр, къебжэкӏхэр сыгъуэтыжытэмэ, мис ахэмкӏэ сыгъэнщӏыжынут. Хэсшэнут пщӏантӏэм мыр уи жийщ, уи псэжьий. Узмыгъуэтыжрэ кӏуащ ари, уэри укӏуащ. Урахуащ уи хэку, иӏэ, къэгъэзэж, дызэрыгъэгъуэтыж, ди жьарэ яжьэ дыхъуами, хэкужь бжьамийр къытӏууамэ, дыхъужынут. Нобэ тӏощӏрэ зырэщ. Нобэ. Мы псалъэ ӏуэхугъуэхэм иужькӏэ хэкум хуэгъэзауэ сытхыжа зы псалъэкӏэ нэдгъэсынщ Тхьэм жиӏэм. Хэку. Ди псэ сэмбым къилъэлъу псалъэ зэкӏэлъыпӏащӏэкӏэ гум дэлъамрэ, фэм дэкӏамрэ, гум щысхъумамрэ зэсхьэлӏэжын. Зейм хуэгъэтӏыгъуа си шабзэшэу бжьибл лъандэрэ дэслъэнкӏэ хъуапсэр зи журат тыхь пӏалъэу щхьэр зэсхьэлӏэжын. Тхьэрыӏуэ хасэм цеиплъ ирапэсу, псэхей зи тыхьу, уи гъуэр игъуэу, зи псэ пщӏэзытам я анэмэту, зи уафэ къащхъуэм, зи щӏылъэ щхъуантӏэм я кум псэр зыхьэхур уи шымэ щыщу, уи бгъэмэ дамэрыхьу, уи жиймэ кхъужьейурэ, зи гъатхэу гур зыгъэдахэу. Зи гъэмахуэу гур зыгъэжьауэу, зи бжьыхьэу гур зыгъэтынш, зи щӏымахуэу гур зыгъэпсэху. Тхьэм адыгэр уэрыншэу, уэри адыгэншэу укъимыгъанэ. Тхьэм жиӏи, Тхьэм адыгэр къихъумэ, дунейр тетыхукӏэ и хэку ди лъэпкъри лъэрытету Тхьэм иригъэт. Фи пщыхьэщхьэ фӏы ухъу, Тхьэм фыкъихъумэ. Сэ Жухэ сащыщщ, си цӏэр Дамирщ. Хьэжрэт щӏыналъэм и куэщӏым ис Хьэгъундыкъуей къуажэжьым сыщопсэу. Накъыгъэм и тӏощӏрэ зыр щыгъуэ махуэ къудейкъым, атӏэ щыгъуэщӏэжщ. Абы къикӏыр аращи, ди гур дымыгъэкӏуэду, гуауэрэ гугъуехьурэ щыӏэм дащхьэдэплъыхыу, ипэкӏэ дыбэкъуэныращ. Ди адэжьхэм лӏыгъэ яхэлъу псэуащ, лъэпкъымрэ хэкумрэ хуахъумэу хэкӏуэдащ. Абы я фэеплъыр ди ужьщ, я уэсятыр ди гъуазэщ, я ужьыр ди гъащӏэ махуэщ. Зи хэкумрэ зи лъэпкъымрэ псэр щӏэзыту хэкӏуэда ди адэжьу хъуам щӏы фӏыцӏэу ятелъыр къауц махуэ яхуищӏ. Икӏи абыхэм яжыдоӏэ. Фыщыхэкӏуэда хэкум нобэ дисщ, фи псэр щӏэфта лъэпкъыбзэмрэ хабзэмрэ ди щӏэблэм и уанэ махуэщ. Дурогушхуэ, фэр хуэдэ блэкӏа зэрыдиӏам, дроин, адыгэу дунейм дыкъызэрытехъуам. Си псалъэхэр сыухыну сыхуейт си анэш адэшхуэ Бемырзэ Мухьэдин и усэм щыщу псом япэу ди къуажэ къыдагъэува сыным тет Кавказ зауэжьым хэкӏуэда ди лъэпкъэгъухэм яхуэгъэза сатырхэмкӏэ. Лъэпкъ щӏыхьым зи псэр шэпэӏудз хуэзыщӏу, яукӏыхункӏэ бийм хым икӏуэтахэм, Хьэжрэту мыжурэпэм ирихужьэу Истамбылакӏуэ гъуэгум текӏуэдахэм, щанапсэ нэхухэм я фэеплъщ мы сынри, адыгэ, зэтеувыӏи, хуэгумэщӏ. Тхьэ лъапӏэм и нэфӏыр зэха си къуэшхэ си шыпхъухэрэ. Сэ Къэбэрдей-Балъкъэрымкӏэрэ сыкъыфхоувэ, нобэ накъыгъэм и тӏощӏрэ зыщ. Ди щыгъуэ махуэщ. Дэ дяпэ ищу дунейм ехыжахэм Аллаху Тэхьэлам ахърэт нэху къаритыну, ахърэтымкӏэрэ Тхьэ лъапӏэм игъэгуфӏэну солъэӏур. Мыдэкӏэ дуней хъурейм жылэ хьэдзэу тепхъыхьа си къуэшхэ, си шыпхъухэ. Тхьэ лъапӏэм солъэӏур, ди гур зыуэ щытмикӏ, ди пкъырикӏ зэуӏу дыхъужыну. Тхьэ лъапӏэм мамырыныгъэ, дахагъэ, къабзагъэ, фӏыгъэ, гуфӏэгъуэ къыдбгъэдилъхьэжыну Тхьэ лъапӏэм солъэӏур. Сэлам гуапэ фызоххэ, Аллаху Тэхьэлам фӏы къытхуищӏэ. Адыгэ и быну ди къуэшу ди шыпхъуу дунейм тетым псоми сэлам гуапэ язох. Алыхьу зихуэдэ щымыӏэм узыншагъэ быдэ дахэр фиӏэу Тхьэм псори фигъэпсэу. Нобэрей махуэр нэщхъеигъуэ махуэу мазэм и тӏощӏрэ зырэм майм унафэ Дунейпсо Хасэр щаухуам къащтэри унафэуэ етӏанэ махуэм япэрейр япэрей нэщхъеигъуэ махуэр Налшык щедгъэкӏуэкӏауэ щыта. Абы къыщӏэдзауэ нобэ нэгъунэ мы махуэр тэнэкӏэ адыгэ щыӏэми, тэнэкӏэ адыгэ хасэ щыӏэми, тэнэкӏэ адыгэ зэхуэс щыӏэми, а махуэр яӏэтыр, а махуэм щопсалъэ, а махуэм ягу къокӏыжхэ ди нэхъыжьхэм я щхьэ кърикӏуамрэ, ди нэхъыжьхэм гугъу ялъэгъуамрэ, ди нэхъыжьхэм гугъуу гъуэгум щалъэгъуамрэ псори ягу къокӏыжри, нэщхъеигъуэ махуэщ фӏэтщар иджы ара, пхуэмыхъуу унэщхъеинущ а махуэм. А махуэр куэду махуэ ӏейт, ауэ ипхъыхьа хъуа ди адыгэхэр аткӏэ-мыткӏэ тэнэкӏэ щыӏэ. Къэрал псом щыпсэу хъуа. Ауэ тэнэ щыпсэуми, Алыхьым узыншагъэ къарит. Ауэ сэ жысӏэр мыбы илъэс бжанэ текӏа. Пэжщ, ар ди гум илъщ, тщыгъупщэнуи щыткъым. Ауэ. Сыт нэгъунэ дэ апхуэдэу дыгуӏэмэ, дыгъмэ, дыпыхьэмэ, апхуэдэ зэпыту сыт нэгъунэ къэтхьыну? Зэманыр нобэ зэхъуэкӏа, нобэрей зэманыр нэгъуэщӏ хъуа. Абы нэхъи нэхъапэ диӏэс, ар гум ирелъ, ауэ дэ сыт нэхъ ди бынхэм яхуэтщӏэр? Сыт нэхъ ди бынхэм яхуэтщӏэфыну щыӏэу дымыщӏэр? Сигу къызреуэщи, иджы нэгъунэ дыгъами, дыпыхьами, ды апхуэдэрэ къекӏуэкӏами, нобэ къиужькӏэ дяпэкӏэ ди бынхэр зэрыхъун хуейр, ди щӏэблэхэр зэрыхъун хуейр, адыгэр дауэрэ дызэрыӏыгъын хуей, адыгэхэр дауэрэ дызнэсын хуей, адыгэхэр дауэрэ ӏуэху зыдэтщӏэн хуей, ди хъыбар зэрыщӏэн хуей. Адыгэхэр дауэрэ ди ӏэ зэрыӏыгъыу, ди пщӏэнтӏэпс зэхэлъу, ди гупсысэ зыуэ, ди плъапӏэр зыуэ дыздэпсэуну, тэнэкӏэ щыӏэ адыгэри дызнэсыфу, апхуэдэу дыздэпсэуну, апхуэдэу сэ солъагъу. ӏэмал имыӏэу нобэ нобэ щӏалэ жанхэр диӏэхэс, мэшаллахьу нобэрей ди щӏалэхэр жанхэс, зыгуэрэ ягурыбгъаӏуэмэ, зыгуэрэм гу лъабгъатэмэ, ямыщӏэфын зыри щыӏэкъым. Ауэ гукъеуэу нэхъыбэу сэ сигу къеуэр ди щӏалэхэм бзэр ящогъупщэ, бзэр якӏэроху. Бзэр уимыӏэмэ, хабзэ уиӏэжынукъым. Араси, ӏэмал зэриӏэкӏэ, ди бзэр тщымыгъупщэу, ди хабзэр тщымыгъупщэу, ди лъэпкъыр тщымыгъупщэу, лъэпкъым дахуэлажьэу куэду ди ӏэ зэрыӏыгъыу дыздэлэжьэн хуей. Нобэ ди щӏалэ жанхэр зэнэсу, ди щӏалэ жанхэм я хъыбар зэрыщӏэу, зэрылъагъуху, зэрылъытэху, здэлажьэу щытмэ, лъэпкъым дахэу яхуэлэжьа хъунущ. ӏэмал зэриӏэкӏэ лъэпкъым дахуэлэжьэн хуей нэхъыжьи нэхъыщӏи. Дунейр дуней бзаджэ хъуащ. Сыт хуэдизрэ узэгъусэми къару мэхъу, сыт хуэдизрэ узэрыӏыгъми къарущ. Къару уимыӏэмэ нобэ зыри пщӏэфынукъым. Къару жысӏэмэ, къарур ӏэпщэ къарукъым. Къарур щхьэкӏэ уегупсысу, итӏанэ дауэрэ улэжьэну, итӏанэ дауэрэ хэбгъэхъуэну уи лэжьыгъэм, дауэрэ уи бын упӏыжыну, дауэрэ уи хабзэр пхъумэну, дауэрэ уи бзэр пхъумэну, иджы ахэр ара къарур. Апхуэдэу щыт нэужьым къару уиӏэщ. Тэнэкӏэ дыкӏуами дэ Алыхьым и шыкуркӏэ, адыгэ и бынкӏэ, тэнэ дыщыпсэуами, тэнэ дыщыпсэуми, дызыхэсхэм, дызыхэсхэм мэшаллахьу дахэкӏэ къыдэплъу, дагурыӏуэу, щӏыхь къытхуащӏу, Алыхь, Алыхь адыгэр жаӏэу иджы апхуэдэу дахэс. Ар апхуэдэу жазгъэӏэр дэ ди жаныгъэрэ, ди цӏыхугъэрэ, ди хабзэрэ, ди лӏыгъэрэ. Ахэращ апхуэдэу жазгъэӏэр. Сэ Иорданым дыкъызэрыхъу лъандэрэ адэ сыцӏыкӏуу ди адэ тхьэмыщкӏэм хьэщӏэщ иӏэти, хьэщӏэщым нэхъыжь нэхъыжь куэд къекӏуалӏэт. Нэхъыжь иужькӏэ къэкӏуэжахэм щыщи яхэту щытти, сэ дэ къуэшищ дыхъути, сэ нэхъ си адэ идэтэкъым, не нэхъыжьыр, не нэхъыщӏэр ахэм якӏэлъыплъыну, ахэм ящхьэрыгъэту щытыну сэ нэхъ. Арати, куэду зэхэсхт жаӏэхэмрэ я гукъеуэхэмрэ я щхьэ кърикӏуахэмрэ. Араси, ахэм уегупсыс щыхъукӏэ уи гур мэкӏуэд, ахэр уегупсыс щыхъукӏэ уи гур магъ. Ара, ахэр дигу илъын хуейщ. Ауэ ар тщызыгъэгъупщэнур нобэ ди щӏалэхэм бзэр яӏыгъыу, нобэ ди щӏалэхэм хабзэр яӏыгъыу, нобэ ди щӏалэхэр зэнэсыфу, нобэ ди щӏалэхэм зэрыӏыгъыу, я ӏэ зэрыӏыгъыу ӏуэху зыдащӏэу, лъэпкъым яхуэлажьэу щытым и дей абдейм псори пщегъэгъупщэну. Ауэ мыдрейр, нэщхъеигъуэ махуэр дэ тщыгъупщэнуи щыткъым, я щхьэ кърикӏуари тщыгъупщэну щыткъым, ар гум илъынущ, сытым щыгъуи дигу къокӏыр, дигуи къэкӏынущ, ар тщыгъупщэнукъым, ауэ абы и гъусэуэ мыдрейхэри тщӏэн хуейуэ сэ солъагъу. Араси, е маржэ, тэнэкӏэ щыӏэри ди къуэшхэр дызнэвгъэс, ди къуэшхэр ди хъыбар зэрыщӏэу дызэрылъагъуу. Куэдрэ дызэрылъагъуу, куэдрэ ди гупсысэ зэхэтлъхьэу, куэдрэ ди плъапӏэр зыуэ, куэдрэ лъэпкъым дахуэлажьэу Тхьэм дыздигъэпсэу. Иджы мы зэманым мы мы гъэ и мазэм и тӏощӏрэ зырэр мы уз бзаджэ къекӏуэкӏыр ари абы дыхэту техуа хъуа. Абы дунейр еухыр. А уз бзагэр зыщымыӏэрэ зынэмысарэ къэрал щыӏэжкъым. Дэдей Алыхьым и шыкуркӏэ зэрытлъэкӏкӏэ адыгэ къахэхуаӏым. Дунейм ехыжахэри абым ипкъ къикӏыу нэрыбгий мыхъур тӏур абы узым щыщӏым, тӏур нэгъуэщӏ уз яӏэу дунейм ехыжауэ щытщ, ауэ псори зэрыхъур нэрыбгий наӏэм. Ауэ псори мыдрей къэралхэм дахуэдэу дэри унэхэм дыщӏэубыдауэ, дэри ди ӏуэху дымыщӏэфу иджы апхуэдэу дыщытщ. Ауэ абым зэранышхуэ ди бын куэдым, ди унагъуэ куэдым къакӏащ. Сыту жыпӏэмэ, дэ куэд диӏэщ цӏыхуу улахуэ ямыӏэу, лажьэхэу, пщӏэнтӏэпскӏэ къахьыр нобэ, нобэ лажьэмэ ныщхьэбэ шхэуэ шхэжу иджы апхуэдэу щытхэм куэд яхэтти, ахэм къулайсызлыкъ къанэсащ. Арати, хасэм мы ӏуэхур зэрыхъу лъандэрэ дызытелэжьыхьыр нэхъыбэу аращ. Абыхэм дазэрынэсыф, ахэм дазэрыпцӏыф. Иджы нэгъунэ дэ ди хасэр нэрыбгэ щитхум нэгъунэ, нэрыбгэ щитхум нэгъунэ я унагъуэ дынэсыфащ, ӏуэху дахэ яхуэтщӏащ, зыгуэрэ яхуэтшиифащ, къэтӏэтахэщ. Абы нэмыщӏкӏэ ешхэн, ефэн зы ӏуэхухэр псори янэдгъэсу ахэм дапылъащ. Щӏалэ жанхэр диӏэщ мэшэрыхьу, ягу къоуэ, ауэ уигу къеуэ закъуэкӏэ умылажьэмэ зыми унэсыфынуӏыми, ахэри дигу къеуэу щытщ Алыхьым. Узыншагъэ дахэр тэнэкӏэ щыӏэми Тхьэм адыгэм къарит. Куэду куэду уз бзаджэщ, упэщӏэхуэну ӏэмал яӏэм, коронэ мыгъуэщ, коронэ мыгъуэр ар тэни щыӏэ хъуащи, Алыхьым дыщихъумэ. Адыгэ и быныр тэнэкӏэ щыӏэри Алыхьым щихъумэ. Дэтхэнэ цӏыхуу дунейм тетри Тхьэм щихъумэ. Аращи, ӏэмал зэриӏэкӏэ абыми хабзэм къызэрекӏуу, унафэм къызэрекӏуу дадэпсэун хуей. Дэ ди лъэныкъуэкӏэ мыбым Тхьэ игъэпсэу, Тхьэм гъащӏэр кӏыхь ищӏ ди пащтыхьыр телевизионым къотӏысхьэри цӏыхухэм къолъэӏу, Е маржэ, фэ фызибынщ, ӏэмал иӏэмэ, фызыхуэсакъыж, ӏэмал иӏэмэ, фыздэмыкӏуапхъэ фымыкӏуэ, ӏэмал иӏэмэ, фи унэ фисыж, фи бынхэм факӏэлъыплъ, зыгуэрэкӏэ фыдэмыкӏ мыхъунумэ, фыздэхьэ щӏыпӏэм фызэкӏуэлӏэнухэм тӏэкӏу фапэжыжьэурэ фыув, пэщыпхэр уиӏэн хуейщ, ӏэлъи пӏэрыхын хуейщ, фызэплъыжын хуейщ. Дэ къару къыдэзытынур апхуэдэу дыздэпсэумэщ, жеӏэри апхуэдэу жеӏэри къэралми унафэу ящӏым щхьэщыкӏхэӏым дыдейхэр кӏуэ, тӏэкӏуи зыщхьэщыкӏи яхэтэщ, ауэ ахэри кърашэлӏэж ӏэмал зэриӏэкӏэрэ. Аращи, тэнэкӏэ щыӏэми Алыхьым къихъумэхэ, ди адыгэ псори Тхьэм къихъумэ. Ди адыгэхэр тэнэкӏэ щыӏэри узыншагъэр яӏэу Тхьэм куэдрэ дыздигъэпсэу. Дызэрыгъуэт, дызэрыщӏэмэ, дызэрылъагъумэ, ди пщӏэнтӏэпс зэхэлъу, ди ӏэ зэрыӏыгъыу дыздэлажьэмэ, лъэпкъым дахуэлэжьа хъуэ мэхъу. Аращи, ӏэмал зэриӏэкӏэ лъэпкъым дахуэлэжьэн хуей. Лъэпкъым дэ дыхуэмылажьэмэ, къытхуэлэжьэн зыри щыӏэкъым. Лъэпкъым яхуэлэжьэну лъэпкъым и бынращ. Лъэпкъ щыжаӏэр иджы апхуэдэ махуэщ. Аращи, ӏэмал зэриӏэкӏэ ди ӏэ зэрыӏыгъыу дыздэвгъэлажьэ, ди гупсысэ хэлъу дызэрывгъэлъагъу, унафэ здэдвгъэщӏ, дауэрэ дыпсэуну, дауэрэ ди бынхэр тхъумэну, дауэрэ ди щӏэблэхэр тхъумэну, ахэм дыпылъу апхуэдэу дыздэвгъэпсэу. Апхуэдэу дызэмыгъусэ нэмыщӏым къару диӏэнукъым. Апхуэдэу дызэгъусэкӏэ абдейращ къарур. Аращи, Алыхьым къару дахэр псоми къывит, узыншагъэ дахэри Тхьэм къывит. Псом япэрауэ, бзэр, бзэр ящыдгъэгъупщэн хуейкъым, бзэр яӏутлъхьэжын хуей ди бынхэм, ди щӏэблэхэм. Бзэр ящыгъупщэмэ, хабзэр ящыгъупщэ, псори, псори ящыгъупщэнущ адыгэм къекӏуэлӏа, къелъытауэ. Аращи, Тхьэм фытхуигъэпсэу ди къуэшхэ. Тхьэм куэдрэ иджы апхуэдэу дызэрылъагъуу, дызэрылъэту куэдрэ Тхьэм дыздигъэпсэу. Узыншагъэ даӏэр, дахэр фиӏэу Тхьэм псори фигъэпсэу. Узыншэуэ. Адыгэ ТВ еплъхэм сэлам фыдохыж. Нобэ щыгъуэ махуэщ. Ар ди тхыдэм къэнэжащ. Дыпсэухукӏэ ар щыгъупщэжынукъым, дыщыгъупщэжынукъым. Ди щӏэблэхэм, ныбжьыщӏэхэм ядгъэгурыӏуэнущ. Ди адыгэ лъэпкъ дэнэ ущыӏэми, Тхьэм фигъэпсэу. Узыншэу, къару фиӏэу Тхьэм мы дунейм фытегъэт. Ди гузэвэгъуэр зыщ, ди гупсысэхэр зыщ. Дывгъэлажьэт псоми абым адыгэ псалъэжь жиӏэр дызэкъуэтмэ дылъэщщ. Сэлам фызохыж.